ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, Disyembre 29, tuig 2023. Kay karon sa aton sining New Year's countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year. Tatlo na lang kadlaw kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapahuna dalaguan karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas may New Year's resolution. Hindi nigid ko mamuyayaw kag mga aking ang alkalde. Sa dugang pa nga mga balita, Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6 ginatanaw pa kung applicable sa Region 6 ang ginpagwa nga memorandum sa Central Office nga ginapanugutan nga makabiyahe ang mga unconsolidated units. Amo ni balang hambal naton sa aton sining nga mga kabumbo. Paano ma-phase out gilayon ang mga traditional jeepney? Paano nga hindi na sila pwede makabiyahe pa sa palabuton sining Enero 1 tuig 2024 nga kung sa diin hindi pa gani kompleto ang mga units sang mga modernized jeep ukon minibus. Sa dugang pa nga mga balita, mandatory face mask sa Iloilo Provincial Capital wala ginasuhestyon. Sa dugang pa nga mga balita, lalaki nga anay na preso sa kaso nga murder kag illegal nga droga liwat nga nadakpan sa bypass operation nga ginkasa sang kapulisan sa South Baluarte sa distrito iya sang Molo. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo nato ng aton sining pag-remind gid sa inyo nga dapat subong iyang pagsaulog naton or pagsugalaw naton sa bagong tuig mas maayo kag mas labing importante nga safe kag i-enjoy gid naton ang ining selebrasyon. Paano naton ma-enjoy at the same time safe ang aton sini iyang pagsugalaw sa bagong tuig? Ini mga kabombo ang mangkon sa paglikaw, sa pagpalupok, no? Mga firecrackers dira, mga fireworks dira kanuman nga sa isang pyrotechnic. Kung mayara sang community fireworks sa display, mas mayo nga dito na lang kamo magpadulong, maglantaw. Isa pagid banwa nga gina-remind naton sa aton sini mga kabombo ang dumili, no? Sa pagpalupok sang armas luthang. Dako gid inaya kag makabig naton nga mortal sin, dako nga sala kag makabig nga mortal sin ang magpalupok sa nga armas luthang kay ang talang sini nga bala tuman iya ka delikado kag sara nga makapilas kag makapatay sa imo siniisig ka pareho. Kani sa pagsaulog naton sa urpag sugalaw naton sa nga bagong tuig, dapat sinibanwa nga mangin na responsable man kita. Sa aton sinima koturan ang Department of Health diri palapot kid sa mga pag-apilar kag suwestyon man nga kung gusto ninyo nga maggahod damo dira sa mga alternatibo magluwas iya sa mga palupok nga ginatawag ara ang turotot, ara ang pagbagting dira sa inyo siniya nga mga taklob sang kaldero kag lulutuan. Ini para nga masaulog or sugalaw naton ang bagong tuig nga malipayon kag mangin responsable man kita sa aton sini nga palibot at the same time. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, detalye sa mga nagapauna karon kag dalakuan nga mga issues diri iya sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa Udto, bantayan pagkatapos sa mga nagapauna kag dalakuan nga mga balita kaupo naman sa Bombo News Center. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. To all Star Nation and Kabombo. Mga kabombat kay Star Nation, araw po ngayon ng Biyernes, Disyembre 29, ito ang 2023 sa ating New Year's Countdown. 3 araw na lamang po, bagong taon na. Sa ulon ng ating mga balita, liquefied petroleum gas posible raw magkaroon ng dagdag presyo sa pagpasok ng bagong taon. Ang magiging ruta ng translasyon ng Itim na Nazareno sa Quiapo Church, inilabas na. Volume naman ng mga sasakyang papalabas ng Metro Manila muli na hong bumubuhos ngayon. Mga grupo at partidong nais lumuhog sa 2025 hanggang ngayon na lang maaaring makapagpatala. Ayon yan sa Commission on Elections. Isang buwang grace period ipagkakalob naman ng pamahalaan para sa mga unconsolidated jeepneys yung paglatag ng mga hakbang para naman sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Sinisimula na ng Department of Transportation. Ang bilang ng mga firecrackers-related injuries umakyat na po sa 76. Pagkakalunok ng Watusi, nakamamatay raw ayon sa Department of Health. At sa ating balita sa ibayong dagat, yung tunnel at dun sa isang moske na kubkub ng Israel dyan sa Gaza. Cargo ship naman tinamaan ng Russian mine sa Black Sea. At iba pang mga balita mamaya sa ibayong dagat. Abangan! At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Sa salubong mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang taas presyo sa liquefied petroleum gas kung sa nakalipas na mga araw, ito ay inisyal na abiso pa lamang. Ngayon ay kumpirmado na sa pagpasok ho ng 2024 ay magkakaroon nga ng price hike ang naturang halaga ng produkto. Ayon sa Department of Energy, ng dahilan ng nasabing pagtaas ay ang naganap na political tension sa Red Sea. Isa na rin ang problema sa Panama at Suez Canal na nagresulta naman sa mahabang biyahe. Kaya nagkakaroon ho ng dagdag na konsumo sa mga oil tankers. Bagamat hindi pa matiyak kung magkano talagang eksaktong bilang ng maaaring maging paggalaw sa presyo ng liquefied petroleum gas, pinapayuhan naman ng Department of Energy ang publiko na maaga nang bumili ng kanilang mga liquefied petroleum gas, lalo na yung sa mga bahay-bahay, lalo yung 11 kilograms regular cylinder tank. Samantala, inilabas na ng Quiapo Church ang ruta para sa prosesyon ng Itim na Nazareno sa darating na Enero 9 ng susunod na taon. Ayon sa Black Nazarene organizer na gagamitin pa rin nila ang ruta na ipinatupad noong taong 2020. Magsisimulang iparada ang 400 taong imahe ng Itim na Nazareno sa Carina Grandstand at magtatapos ito sa Plaza Miranda, papasok na ng simbahan ng Quiapo. Ang nasabing traslasyon ay dinadaluhan ng ilang milyong deboto kung saan ito ay natigil ng halos 3 taon nang dahil yan sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni Quiapo Church spokesperson Father Hans Magdurulang na ilan sa mga plano nila ay ilagay sa salamin na lagayan ang imahe ng Itim na Nazareno para ito ay maprotektahan. Sa dagdag pa nating pagbabalita,
Darating na rin ngayong araw ng Biyernes sa Pilipinas ang ika-14 na batch ng Pinoy repatriates na nagmula ho sa Israel. Pinauwi sila mga kabombo dahil naman sa nagpapatuloy pa ring gyera sa pagitan niya ng Israeli forces at ng militanteng Hamas. Ayon sa Department of Migrant Workers, nasa 21 overseas Filipino workers ang galing ho sa Israel ang babalik sa bansa mamayahong gabi. Lula ng mga ito ng flag carrier na lalapag naman sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 bandang alas 11:15 mamayang gabi. Nabatid na umaabot na ho sa 435 ang bilang ng mga overseas Filipino workers mula sa Israel ang nakabalik dito sa ating bansa sa pagtutulungan ng national agencies ng ating gobyerno pati na rin yung mga kaalyado nating bansa. Magkakatuwang na kasi ang Department of Migrant Workers, Department of Labor and Employment at ang Overseas Workers Welfare Administration, katuwang ang iba pang mga tanggapan ng gobyerno para mapabilis ang pagpapawi sa ating mga kababayan. Samantala, bumibigat na ang daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway simula pa kahapon. Sa area ng Balintawak Toll Plaza, humaba ang pila ng mga sasakyang patungong norte pagsapit na ng alas 3 ng hapon. Humabot naman ng hanggang 2 kilometro ang traffic build-up sa bahagi ng Bukawi Toll Plaza sa lalawigan po yan ng Bulacan. Sinabi ni North Luzon Expressway Traffic Operations Head Robin Ignacio na pangunahing dahilan ng traffic sa expressway ay ang pagdagsa ng mga bumibili ng paputok sa Bukawi, Bulacan na siyang firecracker capital of the Philippines. Kaya naman muling magpapakalat ang North Luzon Expressway ng karagdagang tauhan bilang paghahanda yan sa New Year Exodus. May free towing din sila para sa mga magkakaproblema Class 1 cars simula bukas po yan ng alas 6 ng umaga at magtatagal naman hanggang alas 6 din ng umaga sa darating na Enero 2 ng susunod na taon. Sa karagdagan pa nating mga balita, muling nagpaalala ang Commission on Elections. Hanggang ngayong araw na lamang, maaari hong makapaghain ang ilang mahalagang mga dokumentong kinakailangan kaugnay huyan sa 2025 national and local elections. Kabilang ho dito yung intensyon na makilahok ng mga rehistrado at umiiral na party list groups, yung mga organisasyon at mga partidong pampolitika o kaya naman mga coalition. Kinakailangan din mga kabombo ng petition para sa pagpaparehistro ng mga partidong pampolitika at mga party list organizations. Ang deadline ngayong araw mga kabombo ay hindi na raw palalawigin maliban doon sa regional political parties na nagnanais naman na makapagparehistro, magpa-accredit o kaya naman ay lumahok sa eleksyon at eksklusibo lamang huyan para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, kung saan ang ibang deadline naman ang ipapatupad at itatakda habang hinihintay pa ho yung pag-aproba ng nakapaloob doon sa mga tuntunin at regulasyon sa pagpapatupad ng Bangsamoro Electoral Code ng 2023. Samantala, abangan po mamaya ang mga ulat mula sa ating mga kasamahan pahinggil sa isang buwang grace period na ibibigay ng pamahalaan para sa mga unconsolidated jeepneys dito sa ating bansa. Maya-maya lamang po mamaya ay ating pang-abangan ng mga detalye na yan. At mga kabombo, mga Kastar Nation, kuha pa tayo ng mga karagdagan nating balita sa pagkakataong ito dahil tuloy-tuloy pa ang ating mga tinutugay-gayang pangyayari sa iba't ibang sulok ho ng Metro Manila at buong kapuluan na rin dahil papalapit na ho itong bagong taon. Samantala, ikinalugod ng National Security Council ang lumabas na resulta ng survey na mayorya daw ng mga Pilipino ay sumusuporta sa pagtugon ng Administrasyong Marcos sa usapin dyan sa West Philippine Sea. Kung maalala mga kabombo, isinapubliko ng Octa Research Group ang ginawa nilang survey na nagpapakitang sumasang-ayon ang halos 60% ng mga Pilipino sa paraan ng pagtugon ng pamahalaan sa mga hamon at isyong kinakaharap dyan sa West Philippine Sea. Ayon nga kay National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo,
pinahahalagahan ng National Security Council ang resulta ng naturang survey na anyay nagpapakita ng suporta ng ating mga mamamayang Pilipino sa mga inisyatibo ng pamahalaan sa kontrobersyal na lugar at pagpapanatili na rin ng kaayusan doon sa disputed waters. Mananatilian niya ang naturang estratehiya o mga estratehiya at mga hakbang na rin kasama na ang lalo pang paggiit sa karapatan ng ating bansa sa naturang bahagi ng karagatan. Mananatili ang National Security Council anya na magsusulong sa pambansang interes at pagtatanggol naman sa soberanya at teritoryo ng Pilipinas. Batay nga sa resulta ng third quarter survey na pinamagatang tugon ng masa survey ng Octa Research Group, tumaas ng 15% ang pagsang-ayon ng mga Pilipino doon sa mga inisyatibo ng pamahalaan para sa usapin ng West Philippine Sea. Kumpara ho yan sa resulta ng sinundan nitong survey, ilang buwan na ang nakakalipas o bago naman isinagawa ang naturang pagtatanong o pagkalap ng impormasyon noong Setyembre 30 hanggang Oktubre 4 ng taong kasalukuyan. Samantala, patuloy pang lumolobo ang bilang ng mga naitatalang firecrackers-related injuries ngayon ng Department of Health dito sa ating bansa. 3 araw po yan bago ang pagkapalit ng taon. Batay sa pinakuling datos na inilabas ng Department of Health, sa nakalipas sa 24 oras, pumalo na sa 76 ang kabuang bilang ng mga fireworks-related injuries ang kanilang naitatala sa buong Pilipinas. Karamihan sa mga kasong ito ay napaulat sa National Capital Region na nagpagtala ng mga 33 insidente na sinundan naman ng Central Luzon at Ilocos na mayroong tig-12 kasong naitala. Mula sa 76 na bilang ng mga fireworks-related injuries, 57 sa mga ito ang idinulot ng paggamit ng mga illegal na firecrackers tulad na lamang ng Boga, 5-Star, Piccolo at Plapla. Ayon po sa datos ng naturang kagawaran, 96% ng naturang mga insidente ay nangyari sa mga tahanan ng biktima at maging sa mga kalye. Samantala, kaugnay nito ay muli rin nagpaalala ang Department of Health sa publiko hinggil sa mga masamang maaaring maidulot ng paggamit ng mga paputok. Samantala, kasunod ng unang insidente ng firecracker ingestion o pagkakalunok ng paputok na Watusi na naitala kahapon, nagbabala rin ngayon ang Department of Health sa publiko na nakamamatay ang pagkakalunok ng naturang paputok. Paliwanag ng naturang kagawaran, ang Watusi raw kasi ay naglalaman ng yellow phosphorus potassium chlorate, potassium nitrate at gayon na rin ng trinitolyo o iba pong mga kemikal na delikado po yan sa katawan at kalusugan ng tao. Ang mga ito ay mapanganib sa kalusugan ng isang tao lalo na kung napasok sa loob ng katawan. Babala ng naturang ahensya, kalimitang nagkakamalan ito ng mga bata bilang mga candy dahil na rin sa laki at kulay ng mga ito. Dahil dito, pinaiiwas ngayon ng Department of Health ang mga pamilya na bumili o mag-uwi ng mga naturang paputok na Watusi. At batay nga sa inilabas sa datos ng naturang kagawaran, kahapon 4 na anyos na bata mula sa Calabarzon ang unang naging biktima ng firecracker ingestion. Pinapayuhan naman ng Department of Health ang publiko na bigyan lamang ng 6 to 8 egg whites ang mga batang makakalunok ng Watusi habang 8 to 12 egg whites naman ang mga nakakatandang makakalunok nito. At yan mga kabombo, mga paalala pa rin ho sa lahat, lalo na ho dun sa mga hindi man sinasadya ay natamaan itong paputok ho na ito. Makipag-ugnayan ho sa pinakamalapit na tanggapan ng Department of Health o yung mga local health offices dyan po sa inyong lugar para ho matugunan ang naturang problema. Sa karagdagan nating pagbabalita, itinaas na rin ho mga kabombo sa mga lalawigan, di lamang ho sa Metro Manila ang focus nitong pagtataas ng Code White Alert ng Department of Health. Yan ay alinsunod pa rin sa tumataas na bilang ng mga nagiging biktima ng paputok. May isasagawa rin na paglilibot ang mga tauhan ng Department of Health doon sa mga pangunahing ospital sa bansa upang ipakita ang kahandaan ng naturang mga paggamutan. Ilan dito yung mga gagamitin doon
doon sa mga magiging biktima ng paputok. Bagamat sinasabi na ito'y scare campaign, pero ito umano ay nagiging epektibo naman sa ilan, ngunit hindi sa lahat. At ayon pa sa Department of Health, pangunahing mataas ang kaso na naitatala palagi ay sa Metro Manila at maging dyan sa Calabarzon region sa may southern Tagalog. Habang mataas din mga kabombo ang nai-record na mga firecracker-related injuries dyan sa Western Visayas. Meron na ding mga kaso sa Central Visayas at mamaya meron tayong mga update hinggil ho sa naturang mga pangyayari. Nadagdag po ang mga pagbabalita, nagbabala ang Department of Social Welfare and Development sa publiko. Pahinggil po yan sa mga kumakalat na anunsyo mula umano sa ahensya na magbibigay ito ng New Year gift sa mga sasagot ng survey questionnaire. Ayon sa kagawaran, huwag magpaparin lang sa mga post o link kung hindi sila mula sa opisyal na website ng Department of Social Welfare and Development. Pinaalalahanan nito ang publiko na maging maingat sa pagkiklik o pagbubukas ng mga link sa mga post ng mga hindi veripikado na mga account at gayon na rin ang kasabay ng kanilang paghimok na iulat agad ito sa mga kinaukulan. Upang maging updated sa mga programa ng naturang kagawaran, hinihikayat ang publiko na bisitahin ang opisyal na website nito na dswd.gov.ph. Pinayuhan ito ang publiko na maging maingat at i-double check ang anumang impormasyong makikita nila online. Giit pa ng Department of Social Welfare and Development na huwag basta-basta maniniwala sa content na hindi nagmumula sa mga mapagkakatiwalaan at mapagkakatiwalaang mga sources. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mamaya kukuha rin ho tayo ng mga update hinggil ho dyan sa mga update nating tinututukan doon sa mga bentahan ng mga legal na uri ho ng paputok. At ganoon din yung mga tindahan ng mga bilog na prutas. Ngayon unti-unti na ho mga kabombo na lumalakas yung bentahan. At ganoon din yung mga update natin sa daloy ng trapiko, lalo na doon sa mga toll plaza dito sa Metro Manila at mga karatig na lugar, dahil ho sa unti-unti nang umuwi yung karamihan sa ating mga kababayan ngayon ang huling weekend bago pumasok yung panibagong taon, yung 2024. Sa karagdagan nating balita, patuloy pa rin ang Department of Social Welfare and Development sa pamamahagi ng tulong doon sa mga individual na nakaligtaso mula dyan sa malagim na Mindanao State University bombing na nangyari ho dyan sa Marawi City noon pong 3 ng Disyembre ng taong kasalukuyan. Ang tulong na ito mga kabombo ay pinapaabot ng naturang ahensya, yan ay sa pamamagitan ng kanilang field office na nandun mismo sa naturang lugar. Ayon pa sa ahensya, pumapalo na sa 900,000 pesos ang pinansyal na tulong na kanilang naipamahagi at tuloy-tuloy pa ang ipinapaabot na iba pang karagdagang tulong sa pamamagitan ng kanilang tanggapan. 138 survivors na mga beneficiaries ang nakatanggap ng tulong mula ho sa kanilang tanggapan nitong mga nakalipas na linggo, habang patuloy naman ang verifikasyon doon sa iba pa na nagkiklaim din ng pagiging bahagi ng naturang programa. Maingat umano ayon sa Department of Social Welfare and Development ang kanilang ginagawa upang tiyak na yung mga biktima lamang ng naturang pangyayari ang mapagkakalooban at hindi ito maabuso ng ilang posibleng nais magsamantala. Samantala, tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development na patuloy silang nakikipag-ugnayan sa iba pang mga biktima upang maibigay ang lubos na tulong mula sa kanilang ahensya at pagkakaloob na rin ng iba pang pangangailangan kung kinakaya o kakayanin ng naturang tanggapan. Patuloy din mga kabombo ang isinasagawang psychosocial intervention ng lokal na pamahalaan mula ho dyan sa Iligan at lalo na yung mga nakaranas ng trauma. Ito mga kabombo, yung kabilang mismo doon sa mga personal na nakasaksi ng naturang pangyayari at ganun din yung mga present sa naturang universidad nang mangyari ang naturang trahedya. At dahil na rin sa insidente ay nagresulta nga ito ng ilan na nasa state of shock nung araw mismo ng naturang pangyayari at makalipas ang ilang araw ay nakakaranas pa rin ho ng trauma
sa kanilang kalooban. Kaya ito'y tinutugunan ng mga eksperto mula sa Department of Social Welfare and Development. Suportado naman ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora ang panukalang pagkakaroon at pagkatayo ng Community Fireworks Display Zone sa bawat local government unit. Layo nito na masigurong ligtas ang pagdiriwang at pagsalubong sa taong 2024. Sa isang pahayag, sinabi ni Mayor Zamora ang Metro Manila Council ay kaisa ng Department of the Interior and Local Government sa hangar nitong ligtas na maidaos ang pagsalubong sa bagong taon. Aniya, mas mabuti na magkaroon ng Community Fireworks Display Zone sa bawat lokal na pamahalaan dito sa ating bansa kung saan maaaring manood ang mga residente sa halip na magpaputok sa kanilang mga tahanan. Sa ganitong paraan, rin aniya ay may iwasan ang pagkakaroon ng sunog at anumang uri ng aksidente. Magkakaroon naman ng fireworks display ang lokal na pamahalaan ng San Juan sa Pinaglabanan Shrine na magisimula po sa Desyembre at 31 bandang alas 10 ng gabi. Nako naman tayo sa mga update natin mga kabombo dyan sa mataas ng kapulungan ng Kongreso. May pangako ang liderato ng Senado at sinabi nga ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri na puspusang aksyon ang magiging kaganapan dyan sa mataas ng kapulungan ng Kongreso sa susunod na taon. Yan ay para sa pag-aproba ng mas marami pang mahalagang panukalang batas sa kanilang panig. Tinitiyak ng liderato ng Senado na may papasa nila ang mga kinakailangang bills para naman umunlad ang ating ekonomiya, mas humusay pa ang kabuhayan ng mga mamamayan at may makalikha rin ng mas marami pang mga trabaho. Ilan sa nakapila para naman ipasa ng Senado para sa pagbabalik ng kanilang sesyon sa huling linggo ho yan ng Enero sapagkat ngayon mga kabombo ay naka-break na ho. Holiday break ang mga miyembro ng kapulungan ng Senado at Kamara at yan ay bahagi ng kanilang calendar of activities at yung mga nakabinbi ng mga panukalang dagdag na sahod para sa mga manggagawa sa pribadong sektor ay kabilang ho sa kanilang pinag-aaralan na maisama sa priority measures ng mataas na kapulungan ng Kongreso. At ayon pa kay Senate President Zubiri, may committee report na ang ukol dun sa naturang panukala at dagdag na minimum wage para naman sa private sector. Kaya ito ay maaari ng masponsoran sa pagbabalik ho ng kanilang sesyon sa naturang buwan ng Enero. At posible raw na sa buwan ng Pebrero ay mapagtibay na ho yan matapos ang dibdibang debate na inaasahan naman sa unang bahagi ng Pebrero dahil naman sa ilang concern o yung usapin ng posibleng pagkalugi ng ilang kumpanya kung ipapatupad ang aumento sa sahod sa pribadong sektor. Maliban nga dito mga kabombo, marami pa anyang ibang panukalang batas ang magbibigay din ng dagdag na ayuda kasama yung pagkakaloob ng benepisyo sa ating mga kababayan na nangangailangan na maipasa sa mataas na kapulungan ng Kongreso sa pagbabalik ng kanilang sesyon sa susunod na buwan. Siniguro din ni Zubiri na kukonsulta sila doon sa stakeholders para naman maging epektibo at kapaki-pakinabang ang mga inaaprubahan nilang panukalang batas sapagkat kung hindi umano concern ng mga tinatawag na stakeholders ay hindi rin angkop ang naipapasang batas kapag hindi na konsulta yung mismong mga tao na siyang dapat na recipient ng mga sinusulong na panukala. Samantala, nagpadala na ang Department of Foreign Affairs ng isang team para tumulong sa pagpapalaya sa 17 marinong Pinoy na unang binihag ng mga rebelding Houthi. At ito nga po mga kabombat Christianation ay maaalalang una ng tiniyak ni Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs na si Eduardo De Vega na siniguro ng kanilang contact ang pagpapalaya rin ng tuluyan sa mga bihag. Ngunit wala pa itong katiyakan kung kailan mangyayari. Ayon po sa naturang kagawaran, tutulong ang binuong team sa anumang paraan na kanilang kakayanin upang mapauwi ng ligtas ang mga marinong Pinoy na ilang linggo nang binihag ng naturang mga rebelde. Maalalang on board ang mga Pinoy seafarers sa Galaxy Leader na hijack ng mga rebelde noong Nobyembre 19 na kinalauna naman ay tuluyang kinuha ng mga rebelde ng Bahamas flag carrier
at hanggang sa ngayon ay hindi pa pinapakawalan ang mga tripulanteng nadatnan ng isinagawa ang naturang hijack operation. Una na rin sinabi ng mga Houthi rebels na ang ginawang pag-atake na ito sa naturang barko ay bilang pagsuporta sa grupong Hamas na patuloy na pinupulbos ngayon ng Israeli Defense Forces. At ayon pa kay Undersecretary De Vega, iginit ng liderato ng Houthi rebels na ang ginawang operasyon ay hindi dahil sa pera, kundi dahil na pa rin yan sa kagustuhan nilang matigil na ang mga Israeli operations laban doon sa Gaza. Ano ka naman mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, yung mga biyahe ng mga pampasaherong bus dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ay punuan na rin. Ilang araw ho yan bagong pagsalubong sa bagong taon at may ilang mga pasahero ang humahabol din na makauwi sa kanilang probinsya ngayong weekend para ho dun makapag-celebrate ng kanilang bagong taon sa kanilang mga lalawigan. Abangan ho yan mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, pati na yung daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila para ho naman ito doon sa mga nagbabalak na gumala ngayong weekend. Alamin ho natin mga kabombo, mga Kastar Nation, ang lagay ng daloy ng trapiko lalo na doon sa mga lagusan, yung mga lugar ho dyan sa mga toll plaza. Mamaya ho yan mga kabombo. Samantala sa ibang balita, Bombo Marlene, Papayagan pa rin bumiyahe ang mga pampasaherong jeepney na bigong makapagpa-consolidate sa itinakdang deadline ng Disyembre 31. Sa Memorandum Circular ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na mayroong papayagan silang mga pumasada pero hanggang ito lamang ay tinakda sa Enero 31 ng taong 2024. Sa nasabing isang buwan ay maglalabas ng show cause order ang naturang board sa mga operators ng jeepney kung bakit hindi sila nakapag-comply sa Public Service Act. Sa nasabing kautusan ay magbibigay ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng special permit para mag-operate sa ruta ng walang consolidation. buha pa tayo mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, ng mga reaksyon hinggil ho dyan sa ipinag-utos ng Korte Suprema, hinggil pa rin ho dun sa programa ng jeepney modernization ng pamahalaan at yung pinagkokomento ho itong mga stakeholders dito sa kanilang natanggap na petisyon dyan sa kataas-taasang hukuman mamaya lamang mga kabombo. Sa karagdagan nating pagbabalita, inaasahan na ng Department of Transportation na sisimulan ng nanalong pribadong grupo ang operasyon ng pati na ho yung maintenance at maging ang rehabilitasyon ng pambansang paliparan. Itong Ninoy Aquino International Airport, yan ay sa darating na Setyembre ng susunod na taon. Itong mga kabombo ay sa ilalim ng timeline para naman sa 170.6 billion pesos na Ninoy Aquino International Airport Public-Private Partnership Project. At dito mga kabombo ay inaasahan ang mabilis na mga hakbang at proseso upang maisakatuparan sa itinakdang panahon. Nais kasi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na makita ang mas maayos na paliparan bago pa man siya bumaba sa pwesto. Ipinakita na ni Transportation Undersecretary for Planning and Project Development Timothy John Batan na siya ding namumuno sa Pre-Qualification Bids and Awards Committee para naman sa naturang proyekto. Ang Ninoy Aquino International Airport Public-Private Partnership Initiative na timeline sa pagbubukas ho ng bid noong 27 ng Disyembre. At batay mga kabombo dun sa timeline na kanilang isinapubliko ay sinabi ng Department of Transportation Undersecretary na si Batan na ang petsa ng pagsisimula ng kanilang operasyon at pagpapanatili ng Ninoy Aquino International Airport ng nanalong bidder ay sa Setyembre 11 ng susunod na taon. 4 na konsorsyum mga kabombo ang nakapagsumiti ng kanilang bid documents. Ito ay ang Manila International Airport Consortium, Asian Airport Consortium at GMR Airports Consortium at ang SMC SAP and Company Consortium na bahagi naman ng naturang proseso. Ang mga dokumentong isinumiti ng 4 na grupo ay binubuo ng mga local and foreign conglomerates at itinuturing na kumpleto
At ngayon mga kabombo ay sasailalim naman sa karagdagang detalyadong pagsusuri pati na rin ang masusing pag-check o pag-verify ng mga technical at financial capability. At yan ay may kinalaman doon sa kapasidad ng mga bidder upang maisagawa ang naturang proyekto. Hindi kasi maaaring pahintulutan ang may maliit na kapital at siyang magsasagawa ng proyekto dahil kung magkakaroon ng problema ay dito lilitaw ang sanga-sangang suliranin na magpapaantala naman sa naturang proyekto. Sinabi ng opisyal ng Department of Transportation ng pagbubukas ng technical proposal ng bidder ay target naman sa Enero 15 ng taong 2024. Ang nanalong konsorsyong mga kabombo ay kinakailangang makapagbayad ng paunang hulog nito na nasa 30 billion pesos sa gobyerno at isa pang 2 billion pesos sa payment for the year. Ito ay magpapatakbo naman sa Ninoy Aquino International Airport sa ilalim ho ng 15 taon na rehabilitation operation, expand at transfer concession deal na may option para ho sa 10 taong extension kung sakasakaling kakailanganin at yan ay may kinalaman pa rin doon sa pagsasaayos ng paliparan. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng update mula dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kung kumusta na yung daloy ng mga tao at yung availability ng mga bus na bumabiyahe patungo sa mga lalawigan and vice versa. Mga kabombo, kuha tayo ng update mula dyan sa Parañaque, si Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, hanggang sa mga sandaling ito ay punuan pa rin ang ilang biyahe ng mga pampasaherong bus na pauwing probinsya habang patuloy rin ang buhos ng mga pasahero dito yan sa may bahagi ng Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ilan sa mga pasahero dito ay matyagang naghihintay ng masasakyan patungo nga sa kani-kanilang mga lugar. Ang iba naman ay sinwerte lamang na makakuha ng tiket matapos na may mag-cancel na pasahero. Isa nga rito si Fe Vargas na pauwing Bicol Region, partikular na sa Ligao City sa probinsya ng Albay. Alas 6 pa lamang ng umaga kanina ay andito na silang mag-asawa. Biglaan lang umano ang biyahe nilang mag-asawa dahil may trabaho sila dito sa Maynila. Si Fe ay nag-leave na umano ng mas maaga para mas maaga rin niyang makasama ang kanyang mga kamag-anak at pamilya sa probinsya. Narito ang bahagi ng pahayag ni Fe Vargas sa panayaman ng Bombo Radio. May work kasi. May work, kaya kumbaga nag-leave na ng maaga. Hindi na inantay yung holiday. Ang leave ko is 1 week. So, depende. Basta po 1 week yung yung leave ko. Samantala, nakapanayam din natin ang isang pasahero na patungo naman sa Legazpi City. Ayon kay Ella Joy Ignacio, nagtungo siya dito sa Maynila para ayusin lamang ang kanyang mga papers para sa kanyang OJT. Noong nakarang araw niya, inabot siya ng 2 oras sa paghihintay sa napakahabang pila kaya't inagahan niya ngayong araw para makabili ng tiket. Narito ang bahagi ng pahayag ni Ella Joy Ignacio sa panayam ng Bombo Radio. Yung previous days po kasi, ang dami pong pila sa mga ticket booth. And umabot po ako ng 2 hours kakahintay ng ticket para magpa-reserve. So ngayon po, umuwi na po ako since inagahan ko po para makakuha po agad ng ticket. So aalis na din po ako ngayon 12 noon. Yung para po sa sa pagpunta ko po dito sa PTEX, online reservation po yun from Legazpi. And now po, in person po ako bumili ng ticket po para ngayon. Batay sa datos na inilabas ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, as of 11 a.m. kanina ay pumalo na sa mahigit 40,000 ang naidalang foot traffic mga pasahero sa nasabing terminal. Ayon sa pamunuan ng PITX, posibleng umabot pa sa 140,000 hanggang 150,000 ang mga pasahero na darating ngayong araw sa kanilang terminal para humabol makauwi bago ang pagsalubong sa bagong taon. Maigpit naman ang pagpapatupad ng seguridad dito sa terminal habang visible rin ang hali ng kapulisan upang umasiste sa mga pasahero na mayroong mga concern. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update.
Sa oras na 28 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo, mga ka-Star Nation, narito ang ating update kaugnay sa magiging lagay ng panahon. Sa inilabas ho na data ng Bombo Weather Center, maaari pa ring magdulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon maging sa Visayas at Mindanao ngayong darating na weekend. Ito ho ay may kaugnayan pa rin sa pag-iral ng hanging amihan o yung tinatawag nating Northeast Monsoon. Ang hanging amihan na siyang malumigmig na hangin. Ito ho mga kabomboy, nanggagaling kasi dyan sa may bahagi ng Siberia at China ay nagdadala ng malumigmig na hangin na nakakaapekto naman at nagdadala ng mga pag-ulan sa dulong bahagi ng Hilagang Luzon. Hanggang ngayon ay bumababa na hanggang dyan sa may Aurora at Quirino Province maging sa mga karating nitong lugar. Habang ang easterlies naman nakakaranas ng makulimlim na panahon ang ilang bahagi ng Bicol Region, pati na ang Eastern Visayas at maging ang Northern Mindanao, ang Caraga Region at maging ang Eastern Mindanao ay bahagi po ng mga apektado nitong easterlies. Magdadala ito ng makulimlim na panahon hanggang may mga pagbuhos ng ulan sa dakong hapon at gabi. Maging ang isolated thunderstorm aasahan naman sa malaking parte ng ating bansa ngayong weekend. Kaya yung mga nagbabalak na lumabas at maglibot-libot at mamasyal ay pinapayuhan pa rin na magbitbit ng kanilang panangga sa ulan upang makaiwas sa mga mabasa at ganun din. Pagka hapon at gabi mga kabombo, lantad pa rin tayo sa mga thunderstorms at yan ay dulot naman ng mga thunderstorm clouds na nakakalat sa iba't ibang dako ng ating bansa. Sa pagpapatuloy ng ating mga pag-uulat, iniulat nga ng Department of Health ang mga malalaking pagbabago na nagawa ng ahensya para lalo pang maging abot kamay ang mga healthcare services ito sa ating bansa. Ito ay kasabay ng maayos na implementasyon ng Universal Healthcare Act of 2019. Sa isang mensahe, sinabi ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa na pangunahin pa rin focus ng naturang kagawaran ang magawang accessible sa lahat ng mga Pilipino ang mga healthcare services dito sa Pilipinas. Ayon pa sa naturang kalihim, ipinapatupad ito ang prinsipyong no one gets left behind, kung saan bahagi ang lahat ng mga Pilipino sa serbisyong pangmedikal sa buong bansa. Ito ay bahagi ng 8-point action agenda ng Department of Health na nagbibigay ng halaga sa iba't ibang mga sali katulad na lamang ng kahandaan sa tuwing sumasapit ang pandemya at krisis na pangkalusugan, gayon na rin ang kapakanan ng publiko at karapatan ng publiko na magkaroon ng sapat na access sa healthcare system. Isa sa mga hakbang na nagawa ng ahensya upang magkaroon ng sapat na access ang mga Pilipino sa maayos na healthcare at ayon pa sa Department of Health ay ang mga itinayong malasakit center sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, mayroong 159 na malasakit center sa buong bansa at maliban dito, tuloy-tuloy din ang koordinasyon ng naturang kagawaran sa iba't ibang stakeholders upang maging bahagi ang mga ito ng konsultasyon, seminar, meeting at iba pa para sa pagpapabuti pa ng serbisyong pangkalusugan ng ating pamahalaan. Abangan din ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung kalagayan ho ng mga bentahan, itong mga paputok at ganun din yung punuan ng mga sasakyan na unti-unti dyan ho sa mga toll plaza sa iba't ibang bahagi po ng Metro Manila at mga karating na lugar. Ayan ho mga kabombo, yung mga pauwi sa mga lalawigan. Sa dagdag pa nating balita, ilang araw ho bago ang pagpapalit ng taon ay sinimula ng talakayin ng matataas na opisyal ng ating bansa at maging ng Estados Unidos ang usaping may kaugnayan sa pagpapaigting pa ng kooperasyon ng dalawang bansa sa susunod na taong 2024. Yan ay matapos ang isinagawang phone call meeting ni na Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at United States Secretary of State Antony Blinken, kung saan ho kapwa muling kinilala ng dalawang opisyal na ito ang alyansa at bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Sa isang statement mga kabombo ay ibinahagi ni Secretary Enrique Manalo na kabilang sa kanilang mga napagpulungan ay mga usapin may kaugnayan pa rin sa mutual concerns ng dalawang bansa. Kabilang ho dyan ang kasalukuyang tensyon dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Dito ay muli niyang
muli aniyang pinagtibay ng higanteng bansa ang pagprotekta para sa soberanya. At ganoon din yung papanatili ng sovereign rights at jurisdiction ng Pilipinas sa mga teritoryong ating nasasakupan, kasabay ng pagpapanatili din ng kapayapaan, seguridad at pagtataguyod ng pagsunod sa rule-based international order. Kalinsabay nito ay binigyang diin din ni Secretary Manalo ang kahalagahan ng pakikipagdialogo at pagpapanatili sa bukas na pakikipagkomunikasyon sa iba pang mga partido kanamang kaalyado ng ating bansa. Samantala, sa panig naman ng Estados Unidos ay muli ring binigyang diin ni Secretary Blinken ang tiyak na ironclad commitments ng kanilang bansa sa Pilipinas sa ilalim huyan ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng magkaalyadong bansa mula pa man noon hanggang sa kasalukuyan, at ilang pagsubok ng manoong pinagdaanan, kaya tested na ang naturang ironclad commitment. Inilabas na ng pamahalaang lungsod ng Maynila Executive Order No. 36 na nagre-regulate sa paggawa, pagbebenta, pamamahagi at paggamit ng mapuputok at pyrotechnic devices sa buong Kamaynilaan. Ang kautusan na nagsasaad ng mga kinakailangang alituntunin at regulasyon sa paputok sa lungsod ay nilagdaan ni Manila Mayor Hani Lacuna Pangan at agad na nagkabisa nang ito ay mailabas. Sinabi ng pamahalaang lungsod na layunin itong protektahan ang mga istruktura mula sa aksidente ng sunog at pang mga negatibong epekto ng pagbebenta at paggamit ng mga paputok. Nilalayon din itong protektahan ang kalusugan at kaligtasan ng lahat ng residente sa lungsod ng panahon, at sa panahon po yan ng fireworks at pang mga pyrotechnic display devices na ginagamit yan tuwing kasagsagan nga ng pagdiriwang at pagsalubong sa bagong taon. Nakasaad sa kautusan na ang anumang fireworks display na isasagawa sa lungsod ay may mga special permit mula sa Bureau of Permits na dapat ilapat ng hindi bababa sa 3 araw bago ang kaganapan. Ang mga pribadong kabahayan naman ay ipinagbabawal na magsagawa ng kanilang sariling fireworks display. Ipinagbabawal din, mga kabomba at consternation, ang mga paputok na walang label at ang naglalaman ng sulfur o phosphorus na sinamahan niya ng chlorates. Una na nga sinabi ng pamahalaang lungsod na ipapataw ang parusa sa sino mang lalabag sa naturang kautusan na nilagdaan nga po ni Manila Mayor Hani Lacuna. Sa karagdagan pa nating balita, majority daw ng mga Pilipino ang sasalubungin naman ng 2024 na may positibong pag-asa, at yan ay lumabas dito sa nakalipas na survey. At ito ay umani din ng pagsuporta mula sa iba't ibang sektor, maging sa mga nasa hanay ng pamahalaan. Ikinatuwa din ang naturang resulta ng survey, at batay nga sa mga pahayag ni Secretary Rex Gatchalian ng Department of Social Welfare and Development, magandang simula ito ng pagpasok ng susunod na taon dahil maganda ang adikain ng mga mamamayan na makapagpatuloy at mapaunlad ang kanilang sarili. Maging ang mga pahayag ng tanggapan ng National Economic Development Authority ay tumutugma rin sa naturang data ng inilabas na survey. Lumalabas kasi sa pag-aaral ng National Economic Development Authority na ang positibong pananaw ay nagbubunga din ng positibong pag-unlad ng kabuhayan at ekonomiya sa kabuuan ng ating bansa. Kaya naman ang pamahalaan umano ay nakaagapay sa pagtulong dito sa mga mamamayan na may positibong pananaw upang maagapayan sila, lalo na yung magsisimula ng kanilang nais na negosyo sa pagpapasok ng panibagong taon. Maging ang tanggapan ng Department of Trade and Industry ay positibo rin na ang ganitong simula ay magtutuloy-tuloy sa mas matibay na ekonomiya ng ating bansa pagsapit naman ng taong 2024. Inilunsad ng Food and Drug Administration and Task Force Electron sa pagnanais po yan na matigil na ang pagkalat ng avian influenza o bird flu sa buong bansa.
Sa ilalim po ito ng nakahanay na iba't ibang mga preventive measures at control strategies upang matugunan ang lumalawak na banta ng bird flu sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Magsisilbing focus ng Natural Task Force ang evaluation sa gamot at bakuna na isinusumite ng Food and Drug Administration at tiyaking ligtas na gamitin ang mga ito. May magandang kalidad at kayang mapigilan ang matuldukan ang pagkalat ng virus sa mga manukan o mga poultry farm. Ito ay bahagi umano ng pagsuporta ng Food and Drug Administration sa programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na matugunan ang problema ng poultry industry at matiyak na may sapat at abot kayang poultry products ito sa ating bansa. Pagsuporta rin ito ayon pa sa Department of sa Food and Drug Administration sa kampanya ng pamahalaan na mapatatag pa ang food security ng Pilipinas. Batay pa sa pahayag na inilabas ng naturang ahensya, sa kasalukuyan ay wala pang naisusumiting Certificate of Product Registration sa kanila para sa anumang avian influenza vaccine. At mga kabomb at Kester Nation, patuloy naman itong hinihikayat ang mga veterinary pharmaceutical industry na magsumite lamang ng mga aplikasyon at kasama po ang mga kompletong requirements para makapag-aralan ito ng Food and Drug Administration. Sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita, nakasabat ho ang mga otoridad ng limpak-limpak na illegal items mula sa kagubatan dyan sa may bahagi ng Romblon. Ayon nga sa Philippine Coast Guard na nakadeploy dyan sa Romblon, pawang undocumented forest products ang mga ito na may mataas na halaga. At nasabat ito mga kabombo sa vicinity waters ng barangay Asagra, dyan ho ito sa may San Fernando, Romblon. Nabatid na nabigo ang boat captain na makapagpresenta ng kinakailangan dokumento makarang sitahin ng mga otoridad. Naharap sila sa paglabag sa Section 77 ng Presidential Decree 705 o mas kilala ho yan sa tawag na Bill na Forestry Code of the Philippines as amended ho yan ng Republic Act 7161. Kabilang din mga kabombo ay pinagbabawal na ilabas at ibiyahe yung mga endangered animals na nanggagaling sa kagubatan, bagay na mahigpit ding binabantayan ng mga tauhan ng Bureau of Quarantine at ganun din ng Department of Transportation sa pamamagitan ho ng Philippine Coast Guard, lalo na dyan sa mga pantalan sa mga ganitong panahon na sinasamantala yung buhos ng mga tao sa mga pantalan upang maipuslit naman sa ibang lugar ang mga illegal na kargamento. Sa pagpapatuloy ng ating mga pagbabalita, nakatakdang magtapos ngayong araw po ang deadline ng pagreremit ng mga employer sa Social Security System payment contribution ng kanilang mga empleyado. Sa isang statement, inununsyo ng naturang tanggapan na hanggang ngayong araw na lamang, Disyembre 29 ng taong kasalukuyan, maaaring makapagbayad ang mga employer ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado para sa mga buwan ng Setyembre hanggang Oktubre ng taong kasalukuyan. Habang ang mga contribution payment naman para sa Nobyembre ng taong 2023 at sa mga susunod pang mga buwan ay kinakailangan ng sumunod sa regular payment deadline na huling araw ng susunod na buwan. Samantalang ang mga household employers naman ay maaaring mag-remit na rin po ng kontribusyon para sa mga buwan ng Hulyo hanggang Setyembre ng taong kasalukuyan hanggang ngayong araw na lamang din. Habang ang mga contributions naman ito para sa Oktubre ng taong 2023 onwards ay kinakailangan na ring sumunod sa regular payment deadline. Bukod sa mga ito ay nag-abiso na rin ang Social Security System na maaari ring magsumite ngayong araw ng sickness notification para naman sa mga kasong may kaugnayan sa home confinement. Samantala, sa karagdagan pa natin balita, nangako naman ng Philippine Charity Sweepstakes Office na kanilang aaksyonan, puprotektahan umano yung kapakanan ng mga kabataan, lalo na doon sa vulnerable o prone sa mga sakit at iba pang espesyal na pangangailangan. Ito'y kasabay mga kabombo nung pakikipag-alyansa ng naturang tanggapan kasamang iba pang tanggapan ng pamahalaan na may kaugnayan doon sa mandatong
kapakanan ng mga kabataan at ayon nga sa chairman nito na si Juni Kua, kinakailangan ng mga bata ng suporta ng pamahalaan kaya't ito ay bahagi ng kanilang trabaho lalo ng pagbibigay ng tugon doon sa mga nangangailangan at isyong pangkarapatan ng mga kabataan. Pagtitiyak naman ng naturang opisyal, malaki ang may tutulong ng kanilang opisina sa kampanya ng bawat ahensya ng pamahalaan katulad na lamang ng Department of Social Welfare and Development upang maprotektahan ang mga ito. Inihalimbawa pa ng opisyal ang Institutional Partnership Program na tumutulong naman doon sa mga kabataan at yung iba pang mga nasa vulnerable sector. Sa ilalim nito ay nakikipagtulungan sila para mabigyan ng mga ahensya ng cash assistance upang ipromote naman ang kapakanan umano ng mga bata at tugunan ang kanilang pangangailangan lalo na sa ganitong panahon. Samantala sa magkakataon pong ito, kumuha na tayo ng mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan sa mga lalawigan dahil ang 19 na firecracker-related injuries na itala po ng Department of Health doon sa Central Visayas mula noong araw ng Pasko. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Nasa 19 na katao ang naiulat na sugatan ng paputok sa Central Visayas mula Disyembre 25, araw ng Pasko, hanggang Disyembre 28, 2023 ayon sa Department of Health sa Central Visayas. Ayon kay Dr. Eugenia Mercedes Canyal, Regional Epidemiologist DOH Central Visayas, na 8 sa mga sugatan ay nagmula sa Cebu Province, 5 sa Cebu City, 4 sa Bohol, at 1 naman mula sa Negros Oriental at Mandaue City. Kung saan karamihan sa mga nasugatan ngayong taon sa rehiyon ay paggamit ng boga o improvised cannon. Kaugnay nito, hinihimok ng Cebu Police Provincial Office o CPPO ang mga Cebuano, partikular ang mga nakatira sa mga liblib na lugar na iwasang gumamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Sa kabilang banda, hinigpitan ng Regional Civil Security Unit ang pagsubaybay laban sa pagbebenta ng mga paputok na ipinagbabawal ng batas tulad ng Goodbye Philippines na nagdulot ng pinsala sa isang individual sa pagdiriwang ng Pasko. Hiniling ng CSU-7 sa publiko na i-report ang mga nagkakamali na vendor sa kanilang pinakamalapit na istasyon ng pulisya. Gayunpaman, iniulat ng pulisya na mas kaunting mga tao ang nasugatan ngayong taon sa mga paputok kaysa sa mga nakaraang taon. In terms of fireworks-related injury during Christmas, different provinces. So far, fireworks ingestion, death na reported. So blasting injury ba? But we have now fireworks-related injury is because of the lantaka. And second would be ang Goodbye Philippines. So again, if possible, na designated area for fireworks display. Ating napakinggan si Dr. Eugenia Mercedes Canyal, Regional Epidemiologist ng DOH Central Visayas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Patanyo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At sa kaugnay pa rin hong balita mga kabombo, kung dyan sa Central Visayas ay tumataas yung bilang ng mga nagiging biktima ng paputok, doon naman ho sa Western Visayas, kumustahin natin dahil boga naman daw yung nangungunang rason ng firecracker-related injuries dyan sa Western Visayas. Alamin ho natin mga kabombo kung ilan na yung naitalang tinamaan ng firecrackers dyan ho sa bahagi ng Western Visayas. Ating kunin ang pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nangunguna ang boga sa mga dahilan ng naitalang fireworks-related injuries sa Western Visayas habang papalapit ang bagong taon. Sa pinakauling data ng Department of Health Region 6, pumalo na sa 34 ang naiulat sa naturang mga injuries sa rehiyon. Sa mga kaso na ito, higit kalahati ay dulot ng pinagbabawalan na boga habang ang ibang kaso naman ay napuruhan sa paggamit ng kwitis, 5-star, watusi, kamera at iba pa. Ayon sa hensya, wala namang naitalang fireworks ingestion at kaso ng stray bullet injury sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Fritz Zian Suzette de Rosso Hequito, Health Promotion Unit Head ng Department of Health Region 6, sinabi nitong isinusulong pa rin ng ahensya ang pagsagawa na lamang ng community fireworks display sa halip ng paggamit ng mga boga at firecrackers sa tuwing sinasalubong ang bagong taon. Pinaaalahanan rin ang mga may plano na magsagawa ng fireworks display na dapat pangunahan ito ng professionals, dapat na sundin ang angkop na distansya mula sa viewers at dapat na may permit. Based on the Regional Epidemiology and Surveillance Unit of the Department of Health, Western
Visayas Center for Health and Development. The firecracker with the most number involvement is Boga. The DOH is also advocating community fireworks instead of mga individual firecrackers or fireworks. It is advocated, and we also appreciate the efforts of our Iloilo province, and there were also private entities who had prepared for the community at fireworks display. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo International News. Ang Israel hindi pa paawat sa pambobomba sa Gaza, habang sitwasyon naman sa Israel ngayon hindi na daw katulad ng dati. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Hindi na gaya ng dati, ganito isinilarawan ni Shai Kabayan, ang Bombo International News correspondent sa bansang Israel, ang kasalukuyang kaganapan doon. Hindi gaya dati, isa-isa na lamang umano ang pagpapalipad ng rocket at kaya na rin itong agapan ng Iron Dome ng Israel Defense Forces. Gayunpaman, dahil sa nagpapatuloy pa ring digmaang nagaganap sa Gaza, nagdulot ito ng dose-dosenang bilang ng mga nasawi roon. Sa kasalukuyan, nasa tinatayang 150,000 na mga Palestinians ang napipilitang tumakas sa mga lugar sa gitnang Gaza. Ay naman sa ulat ng United Nations, habang pinaiigting pa ng puwersa ng Israel ang refugee camp. Samantala, dagdag pa ni Kabayan na marami pa rin sa mga overseas Filipino workers sa Israel ang nagre-request ng repatriation, ngunit hindi magawang makakuha ng libreng flight ang iba. Dahil nagtungo sila roon bilang tourist at hindi bilang worker ng bansa, dahilan kung bakit hindi sila nakapaloob sa pangalaga ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Pagawa hindi pa natatapos ang digmaan ng Gaza, Hamas at ang Israel. Yung po yung labing apat na batch at yun ang last na batch itong 2023. Pagamat ayon sa aking kaalaman at napagtanungan sa mga OWA dyan sa mga staff hindi pa po sarado. Tumatanggap pa rin po sila at marami pang mga tumatawag na gusto magparipat pauwi ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Nakumus nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa natin mga pag-abalita mula sa ibayong dagat, ibinunyag ng Israeli Defense Forces na kanilang nakubkob na ang tunnel na matatagpuan sa isang moske doon sa Gaza. Naglabas ng video ang Israel kung saan makikita ang nasirang mga bahagi ng moske na ang pasukan nito ay isang maliit na kwarto. Bukod pa sa nasabing moske ay mayroong isang tunnel ang kanilang natagpuan. Malapit po yan sa Rantisi Hospital doon pa rin sa Gaza. Mulaan niya, sa nang magsimula ang labanan noong Oktubre 7 ay mayroon ng mahigit 500 mga sundalo ng Israel ang nasawi. Mayroon namang mahigit 700 mga sundalo ang nasugatan dahil pa rin yan sa patuloy na kaguluhan sa naturang lugar. Binalaan naman ng Israel ang Hezbollah militants na sila mismo ang gagawa ng hakbang para mapalayas ang mga ito sa border nila doon sa Lebanon. Ayon pa kay Israeli Minister Benny Gantz na makikialam na ang kanilang sundalo kapag ang nasabing mga militanteng grupo ay patuloy pang nangialam sa naturang kaguluhan. Hindi na rin anya kasi gumagana ang diplomatic solution sa nasabing labanan. Tumindi pa ang palitan ng mga putok sa cross-border mula nang maganap ang pagkatake ng Hamas militants noong Oktubre 7 ng taong kasalukuyan sa bahagi pa rin po yan ng Israel. Samantala, tinamaan naman ng Russian mine ng isang Panamanian flagged cargo ship habang ito ay naglalayag doon sa Black Sea. Ayon sa Ukraine, nasugatan ang 2 crew ng barko dahil sa nasabing pagsabog at nagdulot sa pagkawala ng kontrol at bilis ng barko. Ang nasabing barko na Visos ay patungo sana sa isang pantalan na Danube River para magkarga ng mga trigo. Nabawasan ng Ukraine ng banta ng Russia sa mga barko na dumadaan sa Black Sea sa pamamagitan niya ng patuloy na pag-atake ng kanilang puwersa doon sa nasabing lugar. Bombo Sports News.
Lalo pa ngayong naging interesadong lumaban ang undefeated Japanese boxer na si Naoya Inoue. Kasunod ho yan ang magandang naging performance na kanyang ipinamalas matapos naman patumbahin si Pinoy boxer Marlon Tapales. Kung maalala mga kabombo, nung Miyerkules ay nagharap ang dalawa at nagawa ni Inoue na patumbahin ang ating kababayang boksingero sa ika-10 round dahil upang ideklara siya bilang winner at makuha naman ang 4 na belt sa ilalim ng super bantamweight. Sa isang panayam, sinabi nga ng boksingerong Hapon na nais pa niyang lumaban sa iba pang boksingero at dumaan sa mas maraming great match sa kabila ng panalo sa naturang kategorya. Inihalimbawa rin ng boksingero ang pinagdaanan nito sa mga nakalipas na taon na mas ninais niyang lumabas matapos na makuha ang belt sa iba't ibang dibisyon at kategorya. Una nang tinawag ni Inoue si Tapales bilang very tough fighter at ikinagulat ang tuluyan umano niyang pagbagsak sa ika-10 round ng naturang laban. Samantala mga kabombo, sa karagdagan nating balitang palakasan, dito naman tayo dumako sa basketball game dyan sa National Basketball Association. Muli hong pinatunayan ng Boston Celtics kung bakit ito number 1 sa Eastern Conference. Kasunod naman ang nagawang panalo laban sa kulelat na Detroit Pistons, 128-122 ang naitalang score. Sa pagtatapos kasi ng unang kalahating bahagi ng laro ay hawak ng Detroit ang 19 points na kalamangan at may score na 66-47. Maganda ang upensang ipinamalas ng Pistons sa dalawang quarter ng laro. Pagpasok naman ng ikalawang quarter ay nagawa ng Boston na habulin ang 19 points at naitabla ito 82-82 sa pagtatapos ng naturang quarter gamit naman ang 35-16 scoring run. Pagpasok naman ng ika-4 na quarter ay naging git-gita na ang laban sa pagitan ng dalawa. Sumabay ang kulelat na Pistons sa opensa ng Boston at nagawa nitong maitabla sa 26 points ang kabuuang naipasok sa 4th quarter. Dahil dito mga kabombo ay pumasok sa overtime game ang kanilang laban. Lalo namang nag-init ang kamay ni na Boston center Kristaps Porzingis at Derek White at mistulang hindi na nahanap pa ang sagot ng Pistons at nagawa kasi nitong si Porz na magpasok ng 6 points sa overtime habang 10 points naman ang naiambag ni White. Nagtapos ang laban 128-122 pabor naman sa Boston. Sa kabila nito ay hindi nakapaglaro ng elite scorer na si Jaylen Brown. Para naman sa Pistons, naging maganda ang ipinamalas nitong opensa sa pangunguna ni Cade Cunningham na gumawa ng 31 big points. Sawak ng Pistons mga kabombo ang 29 wins habang nakapako naman sa dalawa ang kanilang record. Ito mga kabombo, yung pagkatalo ay 29 habang dalawa ang kanilang naitala pa lamang na panalo. Nangunguna pa rin ang Boston sa East habang meron hong hawak na 24 wins at 6 losses dun pa rin sa naturang mga laban. Mga kabombat Kister Nation, narito pang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To all Star Nation and Kabombo.
like to greet Mga kabombo at Kester Nation, muli sa atin pong New Year's Countdown. 3 araw na lamang po, bagong taon na! Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakaligad sa takna ng alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Pero anti sa madalkuan ng mga balita, yari na ang aton sa nga New Year's Countdown. Star Nation and Kabombo. We all would like to greet you. 3 days to go, kag bagong tuig o kung New Year na. Sa gihapon, inimula ganimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover, standby sa kay Bombo Angel Tan. Mga pangalan nga posible, no? Gintunaan sang pagpangakig ni Mayor Jerry Treñas. Sa ginpatigayon sining department heads meeting nga kung saniin ti may gintubod si Mayor to nga ikasuhan niya kag ihaboy sa bintana. Now, sa aton sinima kabombo sandig sa pagpangusisa sa nga Bombo News team, may mga pangalan diri nga na-mentionar, no, nga nagaguluwa sa aton sining nga mga kabombo such as sa mga department heads ti isa sa mga pangalan sa department heads ka na-mentionar ang kay Ma'am Junel Di Vinagracia, no? May iban man nga nagaguluwa sina diri banwa nga may mga personalidad pagid nga involved sa nasambit sining pag-alboruto sa alkalde. Tingin-tingwaan sa Bombo News team nga malabot ang mga pangalan nga nagaguluwa such as Junel Di Vinagracia, Binglao, so on and so forth. Pero nagpamalibad sila nga maghatag sa ilang statement. Pero si Mayor Jerry Treñas naman nagpagwa sa iya sininga New Year's resolution. Yang nagapanguna sa New Year's resolution sa alkalde, hindi na siya kuno mamuyayaw kag magpangakig. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Momo Angel. Standby dahil agad balik-balikan ta ang linya ni Bombo Angel Tan direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Jel, please come in. Bombo Cham, katuan na to ng opisina ni mismo ni Ma'am Junel Ann Di Vinagracia, ang department head sa City Tourism Office. Nagtiatay niya Bombo Cham nga wala sa iya opisina si Ma'am Junel kay ang isa diri ko no karason doa may leave ni siya kuno subungad law Bombo Cham mo. That's the reason why hindi siya makahatag man sa iya nga pahayag and at the same time ang iya man to nga mga personal Bombo Cham wala man sang idea kung ano ang natabo kuno kahapon sa department heads meeting nila. Kay aside yan Bombo Cham sa meeting sa mga department heads kahapon, before gali dito, naka-attend pa si Ma'am Junel sang meeting, sang technical working group para sa nilagyang 2024. It means may mga other activities sa mga galis Ma'am Junel nga ginaobra para sa may city, sa may city tourism office. Kag Bombo Cham, ginikatuan taman diri ang opisina ni Ma'am Avel Malao nga isa man sa mga pangalan man abi nga tido based man sa information na nakuha sa office man abi sang Local Economic Development and Investment Promotion Office nga according diri sa iya no comment lang gid siya na Bombo Chama kaya baliya ang iya manabing opisina kaupod ang iya nga mga empleyado nagatunguha agad ini silang obrahon kung anong ikaayo para sa Iloilo City kag sige ang ilang performance
kag hindi nila gusto nga tido mabahida na bombot siyam sang mga hindi maayo at the same time kumbaga ang ila kunong obra do kan lang do kalayo nga nagaaso nga ti makitaan mo ang kalayo kay ti do may effect kun ang aso bala bombot siyam tama ka visible it means ang ilang workforce ang ilang kalayo ti tama gid ka sinisidya ang ilang obra as the reason why no comment sa kanay si Ma'am Del Malaw sa mga kabombo naton kag bombot siyam yung pamangkot naman diri through message bitin Mayor Jerry Trianias about sa iyang mensahe or may ambal siya mismo nga directly nga pangalan pero ambal niya una-una tumamot siya kaina kuno ara siya kuno sa simbahan may misa nagambal niya dodamo gid siya kuno sala at the same time yung pamangkot sa ano ayhan ang New Year's resolution ni Mayor Jerry Trianias nagambal pamangkot sa tumamot siya nga ti ayan next year magapangakig pa ayan ng alkalde or election na gid niya baliya kabahin sa iya nga mga New Year's resolution ang hindi nagtitini sa magpamuyaya at the same time hindi na magpangakig momocham para sa 2024 kagati ang iya diri nga kwan nga hindi na bala magsagid ka pangakig sa mga bagay-bagay sa mga syudad bala momocham kay di ko matandaan sa mga kabombo naton the last time amo to nga ginpaagi o ko na naga-undergo in siya sa may angioplasty procedure man momocham nagtido si Mayor Jerry Trianias do medyo ambal niya no comment pa man lang bombot siya kaga part of this nga baliya dapat ang Iloilo ang iyagin giri ng pangamuyo sa misaman nga magsigisige nga dalon ang Iloilo City sa next level sa mga kabombo naton bombot siya. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Hasta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Now, sa aton sini nga mga kabombo ti luyag naton hibaluan kung sino man ang ginatumod ni Mayor Jerry Trianias sa sining isa ka department head nga may ginsukmaan kuno nga isa man ka officer dira sa may Iloilo City Hall. That is why nga nag-alboruto nga aton sining alkalde. Now, kung lantaw naton nga nagwa diri ang pangalan ni Miss Jonel Andy Vinegracia kay may mga post ang pila ka mga makabig man naton government employee na karon under sa City Tourism Office nga masako kag daw halos sila ang nagaprikurar hilabi pa sa mga kaladtuan sa iban sini nga nasyon. Just like kami na mention man ang pangalan ni Miss Lea Lara nga by next year mag-appoint sang alkaldeta bilang assistant city tourism officer. Kagang iban pagid siniya nga nagabulig boost sa promotion sang tourism diri sa syudad sang Iloilo, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Naway taman ginahambal nga si Miss Jonel Andy Vinegracia ginman ang ginatumod ni Mayor Jerry Trianias sa aton sini mga pinalangga karong nga matag palamati. Kay kung balik-balikan naton daw hindi man siya makabig iya nga non-performing asset kay previously may mga awards nga nabaton under her leadership as the tourism officer sa syudad sang Iloilo sa aton sini mga kabombo. Now, si Mayor nag-react kay daw kasubong nga gin-question ang iya sinikaron iya nga lihok to assign somebody kag maghatag sang particular role or mahambal naton abi banwa project or siya ang magatrabaho sang specific iya nga mga works under the command of the mayor's office.
Tiyang alkalde naton sa aton sinimagkabombo may prerogative man sa pagpili sa mga tao sa kung sino iyang iya ibutang agod nga mag-perform sang amo sini nga task. And sa bahin iya karon sang alkalde, magabalik ini sa iya kung ang gintukahan niya nga mag-perform sa isa ka particular nga task, maayo ang result or kung pigado ang result, di ang alkalde man sa gyapon sina or mabalik man gyapon sa aton sining alkalde. Sa iya man na sa gyapon iya balik bilang isa iya ka leader, bilang isa ka mayor. Oh? Nakuha nato ng punto ni Mayor Jerry Treñas kung nga daw kasubong iyang naakig siya kay iya man iya kagustuhan mo. Being the mayor, may kinamatarong man siya sa pagpili sa mga tao nga, o ikaw, Juan, Pedro, Juana, Maria, ibutang ko kamo nga mang-in-charge sa amo sini nga partikular nga mga task, ti dapat ma-perform kamo, dapat tungdan yung inyo sini nga mga obligasyon dire. Insakto man ang payag sa aton sini nga alkalde, nga kung may question ang isa iya ka partikular nga department head or official sa city government, he or she ang nagakadapat nga magdirekta man sa aton sining alkalde. Kag mamangkutanon abi nga ti Mayor Treñas, sir, nadula na bala ang trust and confidence mo sa akon nga sa iban mo iya nga tawo ginhatag ang amo sining obligasyon kay kabahin pa ini sang obligasyon ko. Oh? O galing abi sa aton sini mga kabombo, daw nabutang lang iya sa bad picture karon ang senaryo kay ginlaktan sang lightning and thunder. Nga may mapasaka sang kaso, ihaboy sa bintana, nakabuya pa si Mayor sa mga matigdas nga tinaga sa aton sini nga mga kabombo. Oh? But may mga information man kita diri nga nabaton nga may partikular kuno iya nga gintukahan si Mayor dira nga daw ginhatagan siya sang rolyo. Ang rolyo nga ginhatag sa iya is magpakumparar naton sa papel abiti daw isa ka long size bond paper. But naglabot sa punto iya nga daw kasubong nga ang pamatyaga niya sa iya sining rolyo nga ginhatag sang alkalde daw Manila paper kalapad. Tiyan mo mangguro to iya ang punto nga parealisar sa partikular sining department head nga mag-communicate. Hindi pa man sini naton mapatod kung ano klase sukma or yaw-yaw, but hambal sa alkalde, yaw-yaw kuno, may mga information man kita nga na baton, nga daw sukma man lang. Sa aton sinimatag pala mati. Oh? Pero nga aton lang sinadria banwa at the end of the day, why kita labot ya kung magginaramusay, magtinapungulay, maghinabuyanay, or maglulukso na iya sa penthouse. No? Ang mga opisyal sa city government, ang punto lamang sinadira iya banwa, nga ining mga hilikoton or aktibidades or programa nga nakalay down ang kuntani, ang matungdan para iya sa ikaayos ang syudad at the same time, hustisya man para karon sa mga pumuluyo. Oh? Ngati, mambal naton bala nga may hustisya ang ginaswildo dira sa ila. Hindi kay makadto lang dara sila sa city government, kumo nga malapit sa alkalde, kumo nga may posisyon sa city government, time in kag time out lang ila sining obra. Time in, ulo istorya gamay, pro pangapi, panyaga. Time out.
time in sa hapon, ulo istorya gamay, kung kaisa piyong-piyong, pangape, time out sa hapon. Inang nangin, nangin stagnant or wala sang productivity ang iya sining adlaw sa aton sini makabumbo. Oh. Hindi siya productive sa amo sining adlaw or even hindi siya productive sa pangkabilugan bilang gin-appoint or ginhatagan sa katungdanan sa aton sining alkalde. Tito na dumduman ko naman dayon ang sadto anay ginpamangkot sa akon. Kag ini, ipamangkot ko man. Hilabi pa sa mga empleyado sang gobyerno. Nag-ano ka sa sulod sang 8 ka oras? Ano ang ginhimo mo sa sulod sang 8 ka oras? Di bala, sa isa kadlaw may ara kita sang 8 hours sang trabaho sa aton sini mga kabumbo. No? Sa aton sini nga mga kauturan karon, kung may mga matag-as man nga opisyal nga nagapamati, matag-as nga opisyal sa city government nga nagapamati subong sakon. No? Balikan tabi ang kagapon, nag-ano ka sa sulod sang 8 ka oras? Nangin produktibo bala ikaw? Ang imo sinigin himo, makabulig bala sa syudad sang Iloilo, sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo? Amo lang na kasimple sa aton sini nga mga kabumbo, kag kuntani amo man sina tagsa ka magtakop, tagsa ka mag alas 5 sa hapon ang magasulod sa paminsaron sang mga empleyado kag mga opisyal sang city government. Nag-ano ako sang 8 ka oras? Anong hinimuan ko sang sulod sa 8 ka oras? Di na. Hindi lang kay para ini sa mga department heads dira sa nasiling ko na matag-as nga opisyal, lakip naman dira mga executive assistant, mga city councilor, dalas dasunta na lang vice mayor and the mayor. Kay in order for us to reach sang aton sini nga goal nga ang syudad sang Iloilo makalabot sa next level or mag-level up, tinagakadapat sini iya nga magtrabaho, mag-function. Ang mga opisyal down sa pinakamanubo sini nga level sang empleyado dira sa city government. Wala iya sang tsimpo sang hinisaay, pinadikit, pinasipsip, or whatsoever kung ang goal naton sa aton sini nga mga kauturan ang mag-level up. Kag kakason tanan na iyang mentalidad bala nga i-promote ang aton sini kaugalingon. Doma humok-humok pagani nga mga tinaga ina. Mapasip-sip kita sa mga opisyal for them to recognize nga nagatrabaho kita. Hindi ba? Sa aton sini matag palamate. Tikon amo ni ang New Year's resolution ni Mayor nga hindi na siya mamuyayaw, hindi na siya mangakig.
Tibantayan tay kay sa nadumdumanta sa nagliligad sini matuig do mo man New Year's resolution ni mayor mo. Pero base hindi niya malikawan kag may mga ginaugtasan dira si mayor sa City Hall nga the so-called non-performing asset kag sa laguron sang syudad. Sa aton sini magkabombo. Tiyang mga pangalan nga na-mentionar dire si Ma'am Bing Lao, hindi lang siya kuno makahatag sa statement. Si Miss Junel Ann de Venegracia, wise siya sa iya sining talatapan kay on leave siya, pero make extra effort pagid kita nga magpakigangot sa iya ang Bombo Radio News Team. Matambal ya siya, hindi lang siya maghatag sang iya sini karon nga statement. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sana siling na nato na, no? Kung sino man yang tugyanan dira sang alkalde, sang katungdanan, nga maghikutar sa isa kabuluhaton, siguro nakita man yan sang alkalde nga may ikasarang na siya, ang trust and confidence siya, ara sa mo sina nga tawo, kag iya man ay prerogative, no? Prerogative sang mayor, nga mangita sang tawo, agod nga makatungod sa isa iya ka responsibilidad o kontrabaho nga ginhatag sa iya ni Mayor Jerry Treñas. Sa aton sinimatag nga palamati. Pero kung gusto niyo gid mabalaan kung sino to, nahotik na sako ni Linay to Bumbo Chris mo. Kung sino tong ginatumod ni Mayor, kag ginahulat-hulat yaman gani nga mag-awas kuno sa bintana. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero lantawon ta, sa aton sini nga mga kauturan, ang mga masunod pagid sini nga mga inadlaw. Tingwaan ta pagid nga malabot, kag mang husisa kita dugang sa kung sino man tublang ginatumod ni Mayor Jerry Treñas nga department head. Pero ang hambal sa akon sang kilala ko, may ginsukmaan si department head nga malapit kay Mayor, kag daw kasubong ang dating sa kay Mayor, lain, sort of questioning sa desisyon sang alkalde, nga akon si amon ang ginbutang dira, sa amo siniyang katungdanan, dito na kuno kag balingaso ang aton sini nga alkalde. 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Ususubong ang Siburo, no? Masami nag-askad tutunlan, dugay-dugay di kakbalod at trangkaso ka na, ginaubo. Sa City Hall, as per information, daw ginakinahanglan gid nga magsuksok sang face mask, but dito sa Kapitolyo, wala kuno ginasuwestyon ang mandatory face mask. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante ng mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic, nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for December 24 to 30, 2023. Sa siningang Biyernes, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang magapanumbalik to set your mood for the long holiday sa 2 ka oras nga rock blitz sa Thank God It's Payday. Mangininyo
sa Disyembre 29 umpisa alas 6 sa gabi. Sa ining Sabado, ang Frets Band from Bacolod na magapanumbalik para maghatag sang ila ulihi kag one of their best performances in 2023 sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. on December 30. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 31, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latoda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang selebrasyon sa iya pagkabunag ang kabay magahatag sa aton sang panibagong nga kusog to face our problems in life. January 1 is the feast of the Solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Sa mga adlaw, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration na paghahiwaton sa Latoda magasugod alas 5 sang hapon. During the Mass, pray to God through the intercession of the Holy Mother nga hatagan kita sang kaisog kag kusog agud pangatubangon ng tanan nga mga challenges sa year 2024. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus
ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. No jowa, no problem. Subo nga mga panyempo nga mabugnaw, hinanglan mo magpainit-init, ti may mga bisitahan nga mga websites ang mga Pinoy sa aton sining nga mga kabumbo. Kung ano ina nga mga websites, hindi lang kay Pinoy ang daw nahilig diri, pati na mga Filipinas or mga Pinay sa aton sining nga mga tagpalamati. Ngaman, sandig diri sa pinakaulihing or ginpagwa nga year-end review. Ang Philippines amo ang nagapanguna sa listahan sang may pinakadugay nga magtiner sa isa iya ka adult website sa aton sining mga tagpalamati. No? Hamako nimo 11 minutes and 18 seconds. Average nga kadugayon sang isa ka Filipino nga tiner dira sa website. Ang Japan nagapangduwa with 11 minutes and 14 seconds. O 4 segundos lang diferensya na ita ba? Sa mga Hapon. Kag ang mga Egyptians naman niya 10 minutes and 48 seconds, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sandig diri sa year-end review sang nasambit karon iya nga isa ka adult website, ginapayag diri nga nagalabot sa 58% sa Philippines viewership female or mga babaye. Agoy, no? Hilig mga babae sa mga adult sites nga ni Bumbo Chris Lugo. Ang mga male viewers naman, nagalabot lamang sa 42% sa aton sini nga mga kabumbo. Sandig diri sa impormasyon nga ang pungsod Pilipinas ang nagapanguna
sa pagbisita sa sining adult website sa tuig 2017, 18, 2021, kag 2023. Aba, puwerte, no? Tani kung ang amo sining nga mga pagpanguna naton kung sa iban sining nga bagay do, maayo man tani nga balita, no? Galing kay ang pagpanguna taya, may pinakalawig, no? Nga magtiner sa isa ka adult website. Oh, tingala ko nga do, kadamo na gid nakakilala sa kay Johnny Sins, no? Si Johnny Sins, Bombo Crisilugo, amo ning makabig naton pinakaalam kag pinakaabilidaran nga tao kay pwede ni siya mangin teacher. Pwede siya mangin police officer. Pwede siya mangin abogado, doktor, inhinyero, karpintero, labandero, kusinero, granada. So sa kanta na nagli ya. Oh, pero muna, pwerte, no? 42 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Sa Kapitolyo or sa provincial government, why kuno iya gina suwestyon ang mandatory face mask? Kaman, check tabi si Bombo Lindsay Bade. Saya sini nga follow-up report. Len, sa report, please come in. Wala ginasoyson Bombo Cham ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang mandatory nga pagsuksok sang face mask sa sulod sang provincial capital. Matandaan nga ti sang damlag lang ginbalik yan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang mandatory wearing of face mask sa City Hall bangod sa nagataas nga kaso sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19. So ginpakigamutan man naton si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag iya nga gipahayag nga lain ang pamaagi sa pagpakigaway subong batok sa COVID-19 kag hindi na ini mahimo pa nga ibalik sa mandatory Bombo Cham apang kun nagabatyag bisang sintomas ang isa ka persona kaangay sang hilanat o kun ubo sunod sa gobernador ginainganyo niya nga ti magsuksok gid sang face mask agod nga protektahan man ang mga tawo ya sa palibot. Tipahayag niya ang COVID-19 cases sa subong do kaangay na lang gid Bombo Cham sang normal abi nga ti nagahilanat nga tawo kag hindi man mahimo nga ti mangod lang sini liwat na naman isakripisyo sang local government unit ang mobility kag ekonomiya man sang Iloilo Bombo Cham. Kag ti isa sining sa sining COVID-19 cases ginalantaw diri sa gobernador nga hindi man amo ginakataas ang kaso unlike before 2 years ago or nagiligan kati pagtimbuok sa mga kaso. So lain na subong ang pamaagi sa aton diri nga gobyerno especially ganing aton man nga national government lain naman ang pagpamaagi kag gina-encourage man lang Bombo Cham sa bahin sa national government Department of Health naton gina-encourage lang ang ining may mga sintomas nga magsuksok lang sa face mask kag mag-practice sa gyapon sa social distancing pero that doesn't mean nga mangin mandatory ini sa liwat. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Pero lain na ang treatment kasi lain ang presentations ng COVID-19 Again, tugay tayong hambal, it's the new flu. So, we cannot go back to the old regime. Lain ang reaction natin sa COVID. It's like reacting to common flu. Amo na dapat ang treatment na to. Kaya nga, we cannot sacrifice a part of the economy and mobility because of that. Nga, kaya ang presentation niya, the ordinaryo na lang flu. Pero sa City Hall, nag-require ni Mayor or face mask, nagbalik sa face mask starting this week or sa City Hall? Hindi pa siguro nga. Pero I will see kung anong advisories ng Department of Health. From nagalisilin ko, ang presentation niya does not merit a reaction pareho sang una. I don't know whether nagsaka ang immunity na doon, naghina na ang strain niya. It has evolved differently, nangalain na siya. But again, the presentation is similar to other strains of flu. So, lain naman ang treatment na to. Yes, of course. Hindi. You can wear the mask kung kinala mo. Amo na siling ko sa una. In other countries, wala pa sa COVID, may naga-face mask na. If you want to protect yourself, why not wear the face mask? Ara ka sa aeroplano. Kag may naga-face mask kasubong sa aton. No?
may iban nga hindi sila gusto nga malatnan. Kalimba, kay isturbo sa akon ang flu, I will wear a face mask. Dance? Yes, Bombotsam, nabatian si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kaya ko lang tawon lang natin, Bombotsam, ang cases bino nationwide. According sa Department of Health, may ara sa na-detect na mga kasos ng COVID-19 COVID-19 cases o galing kay ang may ara na naman subong nga bago nga variant nga ginatawag na JN.1 nga variant sa COVID-19 na tina-record naman diri sa aton sa pungsod Pilipinas na kung sa diin may ara na kita sa na-detect nga 18 cases sa sining variant Bombotsam. Pero despite sa sining bagong nga variant, hindi man buot sa lingon nga ma-alarma man kita. Ang importante diri ano lang nato na ma-practice lagi hapon kung may ara kita sa mga ginabatyag ang mga sintomas, ma-practice ang ining mga strategy nga pag face mask kapag social distancing man Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Dumduman nyo pa banwa sang yara sa height ang COVID-19. No? Nga halos tanan kita nagadali kag ginakabig na gani naton may mga tawag sini do mambal naton bala positive thinking na kita. No? Sa matabo sa ulihi sa aton sa COVID-19 mambal naton ngati magabot ang tsimpo nga ining COVID-19 mangin isa na lamang kaordinaryo sini iya nga trangkaso. Di ba? Sa aton sini nga mga kauturan nga magapabili na ni kag ari mala na di nga mutate kag magatuga sa nagkalain sini iya nga variant. So muna ni kita mo may mga JN na to, may mga walking pneumonia na, may mga kadamo lang sa aton sini mga kabumbo. Pero sa gihapon ang aton sini nga pagpakigaway sa mga kasubong sini iyang balatian, amo man sa gyapon self-protection. Now, self-protection mangin partikular kita sa paghugas ang aton sini nga kamot. Now, magsuksok sang face mask. Hindi lamang iyang maprotiran mo imo kagulingon kung nagasuksok ka face mask mo, pati na ang imo sini iyang mga pamilya, ang imo sini nga coworker, sa aton sini karon nga mga kabumbo, social distancing. Mga pamaagi agod nga malikawan naton nga malatnan kita sang kung sino man ang may nagabalatian or ginatrangkaso, or nagasiburo, nagaubo sa aton sini tagpalamati. But eventuality, amo na balang tawag nila sa balay kung may trangkasuhon nga isa, antes na dira magbiya ang trangkaso, no? Salamahon gid kamo anay sinatanan. Di magluwas sabi nga may mga wearing of face mask, proper hand washing, di siyempre pabakuron mo man imo immune system pag-take abi sa mga vitamin C draw ko na mga supplement nga sara nga makapabakod sa imo sini nga resistensya nga batuan ining mga balatian. Daw mo man lang sinasagyapon sa aton sini nga mga kulturan. But hindi naton pagkalimtan. Hindi naton pagkalimtan gid ang mga pamaagi kung paano nga maprotehiran tang aton sini nga lawas at the same time maprotehiran taman aton sini isig kaparyo. Although ining mga pagsuksok sa face mask hindi man mandatory, but for precautionary measures nga ginatawag for prevention kag self-protection gani, no? Bear in mind gid always, no? Nga magamit sang sining face mask. 51 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time ang balita ni Bombo Solviñas, lalaki nga nay na preso sa kaso sini nga murder kag illegal nga droga, liwat na naman nga dakpan sa bypass operation sa South Baluarte, Molo. Kag pamilya sang tanod or pamilya sang natiruan sang tanod dito sa may San Dionisio, decidido gid nga magpasaka sa nga kaso batok iya sa sining tanod nga nakatiro sang nagresponde sa isa ka komosyon.
Standby kay patpato naton inang mga balita sa Sinimatinyon. Check tanay this time si Bombo Sol Binyasol sa report na please come in. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini karon nga pagpangalagad diriman sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Di mayara na sang previous nga kaso sa pagpatay, may previous nga kaso man nga paglapas sa Republic Act 9165 o rining pagdumili sa paghupot sa illegal nga droga kag karon nadakpan na naman niwat sa isa ka bypass operation. Bombosol sa report na please come in. Yes, Bombo Cham, balik naman sa prisuhan diri ang isa ka lalaki matapos madakpan iya sa ginkasa nga buy-bust operation sang City Drug Enforcement Unit diri sa may barangay South Baluarte, Molo. Sa diin masobra tunga sa milyon o kon 544,000 pesos na balor sang suspected shabu nga may kabugaton nga 80 grams ang nakuha. Ginkilala ang subject kay Virgilio Hilario alias Junjun. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang head sang City Drug Enforcement Unit, iyagin pahayag nga naglabot man sa 2 ka bulan ang monitoring sa subject. Madugay-dugay ang monitoring kay ti nabudlayan ini sila magdakop diri kay nagasaylo-saylo ini siya sang ilistaran niya, Bombo Cham. Sang damlag lang nagpatukod kuno ini siya sang balay niya diri sa may distrito sang Molo kag allegedly nagapautang pa ini sa area diri sa airport. Dugang pa ni Colonel Benitez ara sa watchlist iya sang regional Police Drug Enforcement Unit kagti sa ila mismo nga watchlist ining si alias Junjun kagti sang 2020 nadakpan ini sa kaso nga paglapas man sa RA 9165 o kon Illegal Dangerous Drugs Act of 2002 kagti nakagwa lang sang 2022 tapos naagi naman ini siya preso, Bombo Cham, sa kaso iya nga pagpatay o kon murder pero wala pa nahibaluan kay ti padayon pa nga ginaimbestigaran sang kapulisan diri o kon ang sang CDEU kun sa diin ini na kumiter and at the same time ano nga tuig kag kun sino ang iya sini nga biktima. Sa pagpangusisa sang kapulisan nagakuha ini sang supply si alias Junjun diri kay alias Juban sa Bilibid kagti gina-distribute niya ining illegal nga droga diri man mismo sa syudad sang Iloilo. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. Check naton na mga 2 months na naton yung ginabantayan kag gina-monitoran niya illegal activities kag yung subject naton kaagi naman ni sa dakop sa pagbayular sang RA 9165 last 2020 kag nakagwa siya sang 2022 kag hindi siya man may record man sa kaso nga murder kag ginigin sa biktima niya sa national sa Bilibid Prison. Ano ning ubraya gid nga do front ya? Allegedly ma'am, nagapautang na siya kumundra sa area sa port at dra siya tayo na lately dra siya bakaltong balay kung sa tingin ko nakpan area. Oo, bali taga diin gid na sa Sir Gani originally? Sa ilo man ini siya sang area ma'am, sa area sang Mulo man naman pero sa ilo siya. So pero may balay ano ni sa sir pamilyado? Mangilip in sa ma'am nga drama ng upod niya sa ilang balay. Oo. Oh, diin ko na sa sir allegedly or possibly nagakuha sir kag diin iya nga area of operation. May source na siya ma'am nga si alias Juban. Ang bali ma'am naga-force through na siya ma'am sa iya transaction kay si Juban rin siya naka-detain for preso sa National Bilibid Prison. At ito na ginaagi ang transaction niya para sa iya illegal nga droga. Kag dira sa Ilias ang Molo District kag kung may mga customer siya sa Gua, gina-deliver yaman ni ma'am.
Bombocham na batian si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. Kagti sa pagpangusisa man nato no diri iya sa barangay sang South Baluarte Molo sa dinadakpan ining si alias Junjun. Bali mismo diri ang kapitan hindi masyado makilala o kunti may mabalaan bala nga background in regards sini sa nadakpan kay ti mga isa pa lang kabulan nga nakasaylo ini sa lugar nila kay suno sa iya man nga pag pangusisa diri o kun pag kuha sang impormasyon sa background sining si alias Junjun halin ini siya sa city proper amo lang nang nakuha niyang information diri no kag masami kuno nga ti nagalakat ining subject sa kundi indiin nga ti wala nagatiner sa iya di nga balay. Ano niyang kaso niya nga murder kasano na commit ni? Amo pa na gani ang padayon man nga gina trace man diri sang CDEO Bombocham kay ti wala ini siya na priso diri sa syudad sang Iloilo mo o kon sa province diretso ini siya didto sa may Bilibid posible Bombocham nga ti sa Manila ini sa na priso Bombocham or didto sa ayon sa may Luzon. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gida Bombo Marisol Biñas sa imo sining follow-up report. Check ko naman this time si Bombo Gladwin Gustilo kaya ang Land Transportation Franchising Regulatory Board ginatanaw diri kung applicable sa Region 6 ang impagwa nga memorandum sa Central Office nga ginapanugutan nga makabiyahe ang mga unconsolidated units or ginatagan sila sang 1 month agod nga makahingagaw makapakonsolidate before pa man sining kurulbaan nga traditional jeepney phase out. O kunang kilala ko pa makamamatay kiti madulaan kuno trabaho ang iban ti magutman magkalamatay. Check ta si Bombo Gladwin Gusilo Glad sa report. Please come in. Ginatanaw pa sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 kung applicable ba sa Western Visayas ang ginpagwa nga memorandum circular sang LTFRB Central Office nga ang mga wala na consolidate Bombochamp nga traditional jeepneys ginapahanugutan nga makabiyahe sa pila ka mga ruta tubtob sa Enero 31 sa masunod nga tuig. Nahibaluan Bombochamp nga ginanunsyo man sang LTFRB nga ang mga traditional jeepneys nga wala pa na consolidate sang ila mga prangkisa sa ini nga bulan ginapahanugutan nga makabiyahe sa pila ka mga ruta tubtob Enero 31. Ti una naging pahayag sa otoridad nga ang mga traditional jeepneys nga madulaan sang permit nga mag-operate kag kung mapaslawan bala Bombochamp nga maka-consolidate sang ila individual franchise sa single franchise sa idalom sang kooperatiba o corporation sa Disyembre 31 bilang kabahin man sa public utility vehicle o kung ginatawag naton nga PUV modernization program. Sa pinakahuli nga memorandum ng ginpayag sang LTFRB nga pahanugutan ang mga non-consolidated nga mga individual operators nga magalabay sa ila ruta kung malabot bala Bombochamp sa 60% sang jeepneys ang na-consolidate sa sini nga mga tinion nagpagwa man sang ang LTFRB siyang show cause order sa mga non-consolidated drivers kaga operators kag wala ginapahunugutan nga mag-organisa sa judicial entity o kon magpasakop sa existing consolidated o kon transport services entities. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Salvador Altura, ang legal counsel sang LTFRB Region 6, iyagin payag nga ila pa hibaluon bala Bombochamp kung may ara sang ruta sa Western Visayas nga wala pa sang may nagpa-consolidate sa subong hindi pa matumod sang LTFRB Region 6 sa Western Visayas kung may ruta pangakulang nga mga public utility vehicle kag kung inibiyahihan pa sa mga unconsolidated jeepneys. Ti ginapanindugan man sang ahensya Bombochamp nga wala na sa extension ang deadline sang consolidation sa mga traditional jeepneys. Suno kay Altura nga wala na sang dapat nga istoryahan sa mga transport groups bangod amo ni ang pulisiya angot sa pagpatuman man sang PUV modernization program sang gobyerno. Ti payag pa ni Altura bangod mi ara na sang approve nga local public transport route plan ang syudad sang Iloilo hindi na relevant ang extension sang consolidation process. Ti dugang pa sini naglabot na bala Bombochamp sang 70% ang mga traditional jeep nga nagpa-consolidate kag natigayo naman nga ma-award ang narisari nga mga ruta sa mga kooperatiba ti hindi na kinahanglan bala Bombochamp kung ang ini bala nga mga unconsolidated
kung makabiyahe pa until January 31. Amo pa na Bombo Champ ang ginatunan man sa ahensya kung may ara bala mga ruta diri sa Western Visayas nga wala sang nagpa-consolidate agud ti posible ipabiyahe ini sa pila ka mga unconsolidated nga mga units. Yari bala pamatian nato no ang kabahin sang pahayag ni Attorney Salvador Altura, ang legal counsel sang LTFRB Region 6 sa atong interview. Tao pa na kung pila ka route diri ang wala sing consolidated PSEs. Kung may ara, so butong balon, applicable ang ilang provision. So sa subang sir, 'di ba nakasaad man kung 60% nga consolidated no, i-allow ina sir. Sa bahin sa Western Visayas sir, pila ka porsyento sir? Sa subong malabot na ta mga 70 siguro. Okay na pwede siya. Oo. Sir, tiginatan-aw pa sir kung mga selected routes no as of now. Yung ang wala consolidated. Amo malang na. All other by January 1 ang consolidated lang kabiyahe. Okay. Except dito sa ruta nga wala gid sang consolidated. Salvador Altura, ang legal counsel sang LTFRB Region 60, natalana naman Bombo Champ nga tumuron ang mga ruta bilang nga kulang sa Western Visayas sa nagabiyahe nga mga ruta nga wala pa sang nagpa-consolidate. Ti posible man suno sa LTFRB nga pahanugutan ang mga unconsolidated sa sini nga ruta. Tinahibaluan bala Bombo Champ nga sa memorandum circular sang LTFRB nakasaad nga maka-operate lamang ang wala pa na consolidate nga PUV sa mga lugar nga may manubo bala Bombo Champ nga 60%. Diri sa ato no sa Western Visayas nagpayag man ang LTFRB nga 70% na nga consolidated authorized units diri sa Western Visayas. Amo pa na ginatun-an nila Bombo Champ kung may mga area diri sa Western Visayas nga wala sang nagpa-consolidate nga mga units, posible suno sa ila talatapan. Kung may mga natungod sila nga area, posible nga ipabiyahe nila ini sa mga unconsolidated nga mga units Bombo Champ. Last time to do 90% na tagol pilang nag 70% na subong ano do naganubuaw? Amo kanina Bombo Champ tigin na pamangkot man nato no subong si Attorney Salvador Altura ko pila na ka porsyento bala ang nagpa-consolidate diri sa Western Visayas no 70% ang iya ginda hatag ti ang sa memorandum sang Central Office sang LTFRB ti kung may manubo nga 60% ang pila ka area ti amo na pahanugutan ang mga unconsolidated no nga makabiyahe sa mga selected nga ruta lang ti amo pa na Bombo Champ subong ang ginatumod no or check sang mga sang LTFRB diri sa Western Visayas kung may mga area diri nga wala sang unconsolidated nga mga units Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Glad Gustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Gladwin Agustilo. Tiyan mo niblang ambal sini naton nga kon bastante na iya ang unit sang tagsa sini ka mga kooperatiba ay definitely maduso gid ning ginatawag sini nga pag-phase out sa mga traditional jeepney. But may pipila pa diri, we know no, may pipila pa diri ka mga kooperatiba nga sa gihapon way pagani maka 40 no or even maka 50% sang number sang units nga kinahanglan nila para sa ruta nga gin-award sa ila sa bahin karon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang aton lang sila pangamuyo nga kung magabot kiman ang simpo, while lang sa may ma-stranded kag way sang may ma-haperwisyuan kag matagan sang huol. Lapaw nagkikita sa latin sa aton sining nga pagapangalagad standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magatakop na ang tuig 2023. Tuig nga naging makatulublag kag makangilidlis. Israel is at war. Israel will win this war. And when Israel wins, the entire civilized world wins. Justice for Ruel Ligamo! Justice for Ruel Ligamo! Ang isa kapatay nga way pati ulo, ano ba lang batyagan ninyo bata?
That portion of the road ay condemn na at abandon na. Let the spirits of those who died there rest in peace. Lagi na kami nakuha kayo nagsimbang gabi kami tanan mo. Yan pala kaming ubus na ako nutulog. Nangin magkaulugot kag magkahalamot. Kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kalaban ng bayan. Sa itos katao, papuliho nila sa sampangka, papyo nila sa dumangga. Stupid. Hindi ko yan mag-tolerate. Tawgon mo ko stupid, tawgon mo ko gago. So if kabulat sila sa winner, same as true sa amon. Ang gusto nila, gusto malamon. Mga palangga, seryoso tayo ha. Ito pala ang pinakabagong training ng mga terorista. Nangin makagalaniak kag makakuluniag. Michelle Marquez, Pilipinas! The Philippines will go into the gold medal round. What a comeback by Guinness! And the CMMA goes to Good Morning Philippines by Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Philippines. Salamat kay God. Ako pala si Evelyn Taguba, drum draw winner ng 1 million pesos. Basta radyo, Bombo. Aton balikan ang mga istorya nga nanging sentro sang tuig sang Kuneho. Paagi sa The Bombo Year-End Report 2023. Igadulong sang bugos nga puwersa sang Bombo Radio Iloilo. Bantayan ang kompleto kag komprehensibo nga presentasyon sang mga nagapanguna nga mga istorya nga nagtayog sa tuig sang Kuneho. Mabatian sa Enero 1, alas 8 sa aga. Kagang replay, alas 7 sa gabi. The Bombo Year-End Report 2023. Dili lamang sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for December 24 to 30, 2023. Sa siningang Biyernes, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang magapanumbalik to set your mood for the long holiday sa 2 ka oras nga rock blitz sa Thank God It's Payday. Mangininyo sa Disyembre 29 umpisa alas 6 sa gabi. Sa ining Sabado, ang Frets Band from Bacolod na magapanumbalik para maghatag sang ila ulihi kag one of their best performances in 2023 sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. on December 30. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 31, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latoda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang selebrasyon sa pagkabunag ang kabay magahatag sa aton sang panibagong nga kusog to face our problems in life. January 1 is the feast of the Solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Sa mga adlaw, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latoda magasugod alas 5 sang hapon. During the Mass, pray to God through the intercession of the Holy Mother nga hatagan kita sang kaisog kag kusog agud pangatubangon ang tanan nga mga challenges sa year 2024.
Plus Wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sa suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Volt. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan, yari na ang kahapon lamang program. Ako si Tita Regine. Welcome mga kabombo sa Friday edition sa sininga palatuntunan sa ika-29 para sa ika-29 para sa bulan sang Disyembre. Check ta ang ating New Year countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Mga kabombo, 3 kaadlaw na lang gid kag bag-ong tuig na ang akon lang paalinton sa tanan nga mga palangga naton dira. Kabay sa bag-ong tuig kompleto pa ang parte sang aton nga mga lawas. Ilabi na gid ang aton nga mga kamot, ang aton nga mga tudlo. So be very very careful sa inyo nga pagpalupok dira, sa inyo nga pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine and we are set to give you very interesting stories para sa sining hapon. Ginapasalamatan ko lang si Neni Chulala sang Sara nga nag-respond, nag-reply sa aton nga pag-communicate, pag-reach out sa iya. And yes, pwede ta ko na siya nga matawgan para sa pag-interview naton sa iya tomorrow. Pero nag-hirit pa ako kay cellphone number lang tong iya nga ginhatag kung pwede ang imo nga FB account. Parang basi pwede kita nga maka-video call. Although nag-mention siya na medyo hina ang signal dito. But anyway, we will see what we can do tomorrow.
For today, ari na ang ato nga ambahanan para sa inyo. Very fitting sa ato nga first story because si Mayang sang Pototan maga-istorya diri sa aton sang tanan nga mga bagyo nga naagyan nila sa ilang pagpangabuhi. So here's Ian Bryle with the song Bagyo as I welcome you diri sa KLP. Kaupan ninyo si Tita Regine. Good afternoon. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot. Pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahapal ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Oh, oh, ika'y isang bagyo. Bagyo! Ano katindi ang mga bagyo nga nag-abot sa inyong kabuhi? Ihibalaon nato ni Nano ang mga bagyo, literally nga mga bagyo ang inagyan sa sining pamilya through this letter coming from Mayang sang Pototan. But of course, that one beautiful song is about mga bagyo in a very different way, no? Like, ang dating mo parang bagyo, well, super ganda, or grabe, no? Ang imong presentasyon sa imong mga kaugalingon, daw bagyo gid. Good afternoon sa liwat. This is Tita Regine and of course this is KLP. Here is our first story for today. As I have said, from Mayang sang Pototan with matching pictures. Siguro naton, Dear Tita Regine.
tanan maayong hapon sa imo tita, kag tanan nga tagpalamati sa Bombo Radyo. Titang istorya ko parte sa bagyo nga akon ginagihan. Nagbata ako kay ikalima ko nga bata, year 1995, June 1. Pagka-August, nag-abot ang bagyo nga Pipang. Ang akon bana, nagpanaw sa dryer para mag-garden sa babaw ka irrigation. Nag-abot ang bagyo. Nakita na nga ang mga kahoy sa irrigation nagaratumba. Pagbalikid na, amon balay, nakita na nga ang amon pihak ka atop napalid na sa talamnan. Dali-dali siya nag-uli sa balay. Pag-abot na sa balay, way natawo, kay gindala ko ang mga bata sa pihak balay. Kagdala ko nga duha pa lang kabulan ang bata ko nga isa, ginasuray ko sa ulan. Abi mo tita, pagtapos bagyo, ginbalikan sang bana ko ang garden ng repolyo sa dryer. Ahay, ang iyang tanom nagkaraluo ka uran. Malapit man isa ka tuig tita, kag makaiad ang amon nga balay. Nagsaylo kami tita Regine sa Tabo ka Karsada, kay mabudlay sa kabataan kung nag-eskwela, kay may ginatabok pa nga taytay kung mag-agto sa eskwelahan. Sang-ara na kami sa pihak, ang amon balay, nag-agi naman ang Bagyo Yolanda. Tita Puerte, kay ti super bagyo. Ang mga tanong kag ang mga kahoy nagkarabali. Nag-evacuate kami sa simbahan kay adlaw, tiyang ibatana sa daycare center. Nagaginutok lang kami. Tapos tita ang amon dalapugan sa kusina, natumba ang ihaligi, kag nawasak ang mga atop na tita. May ginkuha kami nga mga bale, 2,000 pesos. Bulig. May nag-agi naman nga Bagyo Frank, nag-alwas ang tubig sa dam kadinglet. Ang tubig sa sapa kag sa karsada nagtupong. Puwerte kadalom ang tubig. Nag-evacuate naman kami sa plaza, kag dito kami sa outpost sa second floor nagtilipon. Nagaginutok kami, kay ang pinakataas nga bangko lampas sang tubig. Ang stage sang barangay abot katubig. So abi mo tita, nag-amat-amat kami semento kaamon balay. Wala pa mahuman tuya namon ginbutang ang amon gamit sa balayan, kag ang amon paray nga pila ka sako. Ang bana ko wala sila kahalin sa balay, kag isa ko ka bata, kay may ginbutang ang bana ko nga katre sa balayan. Pagtapos bagyo, ay awan kami kuha sang lao sa salog nga semento, kag pamulad kaamon basa sang tubig nga mga bayo, kag ang iba namon nga gamit na pierde ka tubig. Example, ang TV, ang DVD, amplifier, kag iban pa namon nga mga bayo. May nag-agi naman nga super bagyo sa October 20, 2022, sa alas 10 sa gabi, nag-ulan, kag parte ang hangin. Titang bana ko nga bago pa lang uli, bunami gid nga tulog, kay nakainom siya sa piyak nga balay kay may birthday. Nag-agi naman ang buhawi. So napalid ang pihak nga panapas ang amon balay. Nagtabok sa pihak nga balay, nga sa kilid niya may mga kawayan. Didto nagtupa ang amon atop, nagkalalapta ang amon sin, ang iban way makita, gintago ka iba. Ay, Ginoo. So natingala gid kami tita, nga madamo ang kahoy nga nagaulot sa pihak balay, insat na lusot ang amon atop, kag ginhakwat niya dala puno sang kawayan. Basko gid garong buhawi, no? Nakita ko gid tita, paglinupad sang amon sin, may dyan nga portion nga kawan gindala hasta kawayan. May dyan nga bili ng iban. Tinagsinggit ako sa bana ko nga ang balay ta guba. Pero ay siya dayon kabugtaw kay hubog siya. Kag ang bata ko tulog man. Mayad gani tita, ang bata way maigo kabartiya nga ginbutang sa balayan. Kinahulog halin sa balayan nga ginatungtungan sang katre. Nakibot ang bata sa may nagtulo nga ulan sa iya. Naghibi siya, singgit nanay. Pero ako, sige na panguha ka mga gamit nga ginbutang sa kusina. Ang una na hakwat, amo ang ampli sang bata nga isa. Ang bana ko nakibot sa nagalinupad doon ang sin. So insigida, may nagapinanawag doon mga bata ko sa baliwag kay tinabalita ang naga nga barangay nga naagyan ka Buhawi
Kag isa amo kami gid ang dako nga guba. Nagaobra ang bata ko sa Iloilo City, naguli sang alas 12 tungang gabi. Hasta sa Manila, nagpinanawag kung ano na kami. Mayad gani tita, wala man kami masamadan. Waay gid wala tita, kanagbulig sa amon, nga sang amo to nga time, nagasala doon kami sa balay. Abi mo tita, sang aga, nagbakal ako trapal, kagin atop temporary lang. Pagkagabi, naghangin duman. Kay low bat ang sipi namon, so nagpa-charge ang bana ko sa bantod. Sang sirom, nagapangamuyo gid ako nga hindi na doon pagdugangan ang guba sang amon balay, kay wala atop ang amon balay. Nakita ko ang mga kahoy nga nagaduyan-duyan kahangin. Mayad man tita, why man magdugay ang hangin, naluoy man basi kanamon. Abaw tita, sang aga, nagabinulad kami kaamon mga gamit, nagkalaguba ang amon appliances. Isa man gawa katuig, kag nahuman ang amon balay. Sa bulig sang amon kabataan, nabaklan man amon atop nga bag-o ang amon atop. Subong tita, si Perlin sang amon atop, kag abi mo tita, subong may bagyo gani, ginakulbaan gid ako dayon. Ginakibang doon ako kung maghangin, kag dalom ang tubig, kay malapit kami sa sapa. Hasta na lang diri tita, ikaw na lang magdugang kung may kulang, kay may diferensya na ang akon nga mata. God bless you. Tawag lang ako kay Mayang sang Putotan. So literally, pilagi dyan ka mga bagyo, no? Ang inyo nga naagyan sa inyo nga pagpangabuhi. Ano abi? Kay tihigad, di dali ka mo ya kasapa. Timayad man, no? Kay ti after that, daw na-learn nyo naman, no? Kung ano nga sahi isang balay ang dapat ninyo nga ipatindog. Kay ti masami nga ginaagyan ang inyong nga lugar sa baha, tapos may buhawi pa, huugid man, no? Nabatian ta. Ang amo to nga balita, nga pila ka mga balay, ang ginpanghapay sa amo to nga buhawi. So, hindi lang gidya bagyo, kundi pati pa ya buhawi, nag-igo sa inyo. But kanami man, no? Because ang imong mga kabataan, alert man sa pag-rescue sa inyo, sa pag-check sa inyo, kumusta na kamo dira, kag paano na kamo, mayo lang gid nga ti wala sang ni isa sa inyo nga mga nasamaran sang amo to nga mga tinion, nagakalalupad na ang inyo nga sin, nagakaluguba na ang inyo nga balay, but sa gihapon, no, propiedad lang ang nagkaladula. Mga bayo, nagkalabasa, nagkalaguba ang mga gamit, pero ang pinaka-importante sa tanan, kag aton gid nga pasalamatan. Way kita maano, hindi bala, kompleto sa gihapon ang pamilya. Kag subong, no, ti kanami na sang inyong sitwasyon, sang inyong panimalay, kinalan bakod gid. Ilabi na gid ang inyong atop, kay ti do permi lang gid, nga ginaigo kamo sang bagyo dira sa inyong lugar. Kag subong nga daan, no, hindi mo na mapyaran ang tubig, ilabi na gid, lapit kamo sa sapa, gamay-gamay lang nga ulan, nagataas ang tubig, kag that puts you in danger. So kinahanglan i-consider nyo manina. So taason ang balay nga ti ang inyong foundation dapat tama man ka bakod, parang hindi ka mo dali-dali nga maano dira sa sulod sang inyong panimalay. Subong gid man, no, somewhere in Rojas, sa una ko no, ang ina nga lugar wala ginaiya nagginabahaan, wala ginaiya nagataas ang tubig, but subong every time nga mag-ulan-ulan, every time nga may bagyo nga mag-abot, ti kapila na gid sila yang mabahaan, kapila na gid, that's why ang mga tao nagakonsider na either magpatindog liwat sa balay nga taas or ti ipakaayo ang balay kag pataason. So these are the things, no, ti mga brought about by human nature or human ego sang aton nga environment, natural, okay, mga natural calamities. And these are things, no, nga dapat aton gid nga ginapanghandaan samtang kita ang nagapangabuhi. And as always, ang akon nga ginahambal, hindi na lang pag-isipa kung ano ang mga nadula sa inyo. Focus na lang sa kung ano ang mga nagkalabiling, kag kung ano pa ang may ara kamo. Ina binagid
kung kumpleto sa gihapon ang inyong family, apisar pila ka bagyo ang nag-agi sa inyo. That is something so big nga inyo gid nga pasalamatan. So thank you so much, at least now, no, through the pictures makita naton diri ngagin kay ad nyo gid ang inyo nga balay, kagin bakod nyo gid ang inyo salog, ang inyo nga sin, ang inyo nga walls. So dapat amat-amat lang para nga handa gid kamo anytime. Salamat gid sa imo, mayang sang putotan sa imo gin-share sa amon sa sining nga hapon. Oras ta, 2:35, magapanumbalik kita with another story para sa inyo dili lang gihapon sa KLP kaupod si Tita Regine. Excellent source ang vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani Next na istorya, nagikan ini sa kay student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Tita Regine, aga pa ako nakabugtaw, subong nga aga, ganing nga nag-prepare na lang ako sang amon nga breakfast. Subong, free time ko naman. Ginapanumdum ko nga mang garden, pero wala ko na lang gindayon, kay tama kabasa ang duta, malutak, bangod sa adlaw-adlaw nga pag-ulan. Hadlok ako, basi makadanlog pa ako. So, nagsulat na lang ako sining letter. Maayong hapon gali sa inyo tanan, labi na gid sa mga nagapamati subong sa KLP. Tani in good health lang kamo tanan, parehas ko maabtik pang maghulag bisan matanda na. Tita Regine, I always thank the Lord for His blessings, keeping me healthy and always on the go in doing household chores. Sa akon nga mga morning prayers, I never forget to offer to our Lord all my works with all my heart. I knew God designs each of us in ways that make our contributions to the kingdom unique and meaningful. God will show us how to serve Him wherever we are and whatever we do. Tita Regine, samtang ginalantaw ko ang akong nga garden, ang mga puno sang mangka kagrambutan, ang mga kabulakan, nadumduman ko ang balay namon sadto sa Pandakan, Manila. Sa pagkitaay namon ni Che, sister niya ni si Che, no? So, gin-recall namon ang lugar, kundiin kami mag-inutod ng dinalag ko. Peaceful, kag friendly ang neighborhood namon dito. Ikaduha nga balay ang amon halin sa street. Pag-abot mo sa lugar, may nakatanom nga sampagita flowers sa kudal, kag may mataas nga puno sang ilang-ilang. Damo ini bulak, kapin pa kon summer, kag masinghutan mo ini, samtang gapungko ka sa amon balkonahe. Waka nami lang gid, no? What a smell, what a sight every morning that you wake up. Mahilig si Nanay mananom sa mga bulak, kag sa amon flower box sa balkon, madamo siya tanom nga mga mesetas. May carnation, pitimini, bigonia, kamantige, kag lisyu. Nalibot ang balay sang gumamela, nga lain-lain colors ang bulak. May tanom man nga roses si Nanay, nga kolorosas, puti, kag pula. Si Tatay naman, mahilig mag-siyasko sa mga tanom ni Nanay. Ginpakamangan niya sang alubati ang mga tanom sa balkon. Siling niya, agud indi na kuno kinahanglan, manaog pa, kung luyag mo nga mag-utan sang alubati. Gabakal kalabasa, talong, kag okra si Tatay, agud ilakot sa alubati. Ginasubakan niya ini sang kinihad nga ulo sang uga, kag kamatisan ay ampot, akanamit. Especially, imagine nyo, very, very fresh ang tanan. So, ginasubakan niya ini sang kinihad nga ulo sang uga, kag kamatisan. Ayos na ang laswa, siling ni Tatay. Manami siya maglaswa. Gani hindi ko ini malipatan. Tita Regine, 8 kami nga mag-urutod, 4 ka lalaki, kag 4 man nga babae. Laki amon magulang, dason ako. Subong, ginaisip ko, paano kami nag-igo sa amon balay? Kagabay ini, gamay lang gid. So pagsaka mo sa hagdan, gamay nga balkon. Pagsulod mo,
living room nga bedroom man. May dining room kag kitchen nga ginatulugan man nanday nanay kag tatay, kag ang duha nga laki, si Junior kag si Bernie. May sugpon nga gamay nga tambi. Sa dalag ko na kami, ginsalugan ni tatay ang idalong balay, kag diri nagatulog ang 4 nga lalaki. Subong nga nakabisita si Che diri sa Lambunaw. Nakita niya ang dako-dako nga balay ni girl. Ang first floor, boarding house for ladies. Second floor, tapangko nga ginarent sang may Xerox, school and office supply niya nga tiyangge, coffee shop, duha ka snack house, kag isa ka sari-sari store. Dito sa third floor, ila bedrooms, kitchen, dining room, kag CR and bathroom. Nakakadto man siya sa akon balay sa farm, kag sa linya, very lucky kuno kami nga mag-urutod, kay at least nakatibawas sa kaimulon. Siling ko, bangod man sa amon paghimakas, kag insakto nga pagdisiplina, kag pagpadako sa amon ng nanay kag tatay, nga naging successful kami tanan subong. But this is all because God cares for us. His great power and His loving heart deserve our looking up to Him and praise Him for all His goodness. Tita Regine, madumduman ko pa na kung masanag ang bulan, nagatiripon kami sa balkon, upod si nanay kag tatay. Nagahampang kami sang bugtong-bugtong, kag may premyo nga mani si tatay sa magadaong. Kabilang sa paborito naming bugtong, ang isang balong malalim, puno ng patalim. Siyempre, punga nga. Sa dalawang holin, malayo ang nararating. Mata. Kag, eto na si Kaka, bubuka-bukaka, palaka. Okay, so nagpa-contest si nanay isang balagtasan. Tama ini kasadya. Kay instant ini, walang kodigo, gani ma-practice mo ang madasig nga pagpanumdum sang imo inughampal. Amo na Tita Regine, nga halos tanan kaming mag-urutod, anad magbinalaybay. Hampang lang ini sa amon sang gagmay pa kami. Tita Regine, subong, makita ko ang mga apo ko nga sitting pretty lang sila. May kabulig nga nagaatipan sang ilan needs. Kaming mag-urutod, ginpadako nga kabalo sa mga orobrahon sa panimalay. Kung nagalaba si nanay, kami ang kinapaluto niya. Gahambal na kihad sang 3 ka kamatis, 1 ka bombay, kag tuktok 4 ka butil sang ahos. Butangan 3 ka kutsara ka mantika ang karaha. Painiton kag gisahon una ang ahos, dason bombay, kag dason kamatis. Sa amuni nga paagi, nakahibalo kami magluto. Gani indi man sa pagpahambog, Tita Regine, namit ako magluto. Joke lang. Dosi sugid-sugid man ako. Tuod gid man na guro, no? Ordinaryo man sa akon sadto ang panglaba kag pamalansya. Sadto na dumduman ko, ginakumusan pa ang mga panapton sang gawgaw, kag ihalay bag-o plantsahon. Baho, no? Tiskog-tiskog. Gani ang mga bayo, kamison, punda kaulunan, kag pantalon, mahining, kag matig-a pagplantsa mo. Subong, laba sok-sok na lang. Ginahanger lang. Kag kun ka isa, wala na plantsa. Pero ayos man. Basta i-hanger, tapos bunlaw, kag piudon sang eksakto, okay na. Tipid pa sa kuryente. Sa una, Tita Regine, pag abot halin sa school, gabuligay obra kami tanan. Ang mga lalaki, sagob tubig, kag butang kahoy sa idalom dapo. Kami nga mga babae, buligay magluto, maninlo balay o manglaba. Presko na sinanay sa obra sang dagko na kami tanan. Mapisa na akong mga utod, kag matinumanon sa ilakada obligasyon. Gani, do katawhay lang ang amo niya pagsinarayo. Hindi na kinahanglan ang kabuli. Gani, tanan man nga kabataan ko, gina-train nila ilang mga bata. Agud mag-independent man. Ang magulang nga bata ni girl, si NC, nagastay sa ila boarding house sa Iloilo. Makamanage siya magluto, kag manglaba. Na-train siya sa orobrahon sa balay. Gani, wala na problem.
Sigo na lang ina sa mga ginikanan, kun luyag nandang, hindi mabudlayan ila kabataan sa ulihi. Sang una, pagdako nagawa ang bata, before mag-elementary grade, ginatudloan na sila manilhig o manglampasos ang balay. Pag elementary na, pagtigang naman, kag panglaba ang ginatudlo sa ila. Kag kun intermediate grade na, pagluto naman sang sudan, parehas ang pinirito, paksiw o sinabawan nga isda, kag pagkalokalo. Pag high school, antigo namang laba, plancha, luto, kag himos balay ang bata. Kapinpakon babae, kabalo na siya manghimos balkon o sala, magtakod kortina, kag magbutang bulak sa florera. Tanan ini gintudlo sa amo ni nanay. Gani gintudlo ko man sa akon mga anak nga babae. Mga basic skills bala sa panimalay, Tita Regine. Pero importante, para sa matawhay kag malipayon nga pagsinarayo sang isa ka pamilya. Subong, makita ko sa mga kabataan ko ang fruits of my labor. Kag happy ako, Tita Regine, nga okay ila panimalay. Tita, naghibi kaming duha ni Che, sang mag-embrace kami sa amon pagkitaay, kag sang manugpauli na siya. We really miss each other. 6 years man nga wala kami magkitaay. Siling niya, mas save siya sang pamilete. Agud makabalik siya diri next year. Balo na siya, kag pension na lang sang iyabana ang iya nga source of income. God willing, tani, makabalik siya sa Iloilo next year. Tita Regine, I have to close now my letter. Until next time, God bless. Student Mom of Lambunao. Well, Student Mom, super relate gid kami sa ang imo diri nga gin-share sa amon. Inabalaan nga pag-train sa aton, no? Sa mga ulubrahon, sa sulod sang panimalay. Kag kasadya tayo sang una, kada isa may toka. O ikaw, tig-ang ka. Ikaw, manglaba. Although kalabanan, no? Tanan-tanan ginaya, ginatudloan nga manglaba, manglansya, manindot sang balay, manghimos, hindi bala? Kag ang kanami dira, no, kung damo kamo, do kasadya man lang, as in it becomes play gani, kung kaisa, hindi na work. May ara kita mo, may nagapamunot, may nagapamunot pwede ba? May ara nga nagapanilhig sa ugsaran, may ara nga nagapanguwasang lawa. So, kanami lagi, no, sa everyday bala, nga amo sina, nga gina-train, gamay pa ang mga kabataan, halin elementary. You know, ang mga benepisyo na yan sa ulihi, syempre, ang mga kabataan gid nga gina-train. So that, mangin ready man sila. Ilabi na gid kung mga babae, mangin ready man sila. Kung sila naman, no, ang mangin homemaker sa ulihi. But of course, bintaha man sa mga lalaki. Kaya nga, kung ang lalaki nga bata, kabalo sang tanan nga mga ulubrahon sa sulod balay, kabalo mamlansya, kabalo manglaba, kabalo maninlo, kabalo magluto especially, ay malay mo, di ba? So mga nga mga panahon, ang kalabanan nagalakat sa abroad, dito nagapangita sa palangabuhian, dito nagatrabaho. So, well, you know, bintahan na iya kung kabalo ka sang pagluto, tanan-tanan kay ti hindi ka na yaman ni mag-o, hindi ka na magsalasala, as in kabalo ka mag-manage ang imo nga time, kag makasurvive ka gid. Diin ka man ihaboy. Or hindi gani, subong, no, mga estudyante naton pag college, kung dito halin sa mga banwa, dili na sa syudad. So, kinanlan mo pa yang padalaan sa kabulig or hindi gani, mahatag ka pa extra para nga magpalaba siya, although tikadamo sa mga laundry, places, nga kadto ka lang ipalabahan mo lang, hulaton mo lang, malanang imo nga pero hindi nami ginaiya, no, nga ang bata kabalugid sang tanan-tanan nga mga ulubrahon, mga basic skills gid man tuod, no, things that you learn samtang gamay pa kamo, and it helps ilibinigid kung sa public school ikaw nag-eskwela, no, kay sa public school ginapasilhig kamo sang room, ginapabunot kamo dira, ginapatrapo kamo, ginapagarden kamo, hindi ba? So kanami lang gid nang may follow up bala. And so, ang bata, hindi siling magtinamad, kundi nga
automatic sa ilang pagdako, kabalon sila. Manghimos ang balay, magluto para sa kaugalingon nila, ano? Kung hindi man para sa tanan-tanan. But ang nami dira, ang learning, ang pag-train. Kaya kanami tulo ko, no? Like, Sunday morning, pagbugtaw pa lang, either masimba dayon or sa pagbalik, wow, ang tagsa-tagsa, masig kanya-kanyang kuha sang iyang kuluhaon da silhig man, bunot man, trapo man, kag umpisa na, no? Sang paghimos sang panimalay, and then dululungan nga magkaon sa pagpamahaw, sa pagpanyaga, to kanami ilang gid sa nga mga scenarios. Subong? Hindi lang ako sure. Well, anyway, the before and the now. But, student ma'am, kalabanan, no? Sa mga pang-idaro naton. Amo pa na iya ang aton nga namataan. Especially kung hindi gid man kamuya naghalin sa very, very rich nga family. Although, may mga mga rich families nga sa gihapon ang ilang mga kabataan gina-train nila. Di kay para na yan sa survival nila sa ulihin, di bala? Or para nga sa ilang mga pag-train sa ilang kaugulingan ng mga kabataan kung sila naman ang magpanimata. So it's very good. It's fun also. So I'm sure sa iban dira, gusto man nila, no? Nga i-train man ang mga kabataan. So if you have time, kag posible man lang, then do it. Sadya na siya. Student Ma'am of Lambunaw, thank you so much sa imong gin-share sa amon sa sininga hapon. 4 minutos bago magabot ang tak ng alas 3, magapanabalik ang KLP, pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Taw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depression. Your own stories, very interesting kag fun. And sometimes sa isasakit man, no? So tagipisoon, but if you want ngati ipautwas ini diri sa KLP, pwede gid isulat niyo lang ang mga istorya. I-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Wala na kita sang oras, so ginapasalamatan ko lang si Neni Trulala
sang Sara sa iyang pag-prepare man para sa pag-interview natin sa iya. Hopefully, maka-video call kita. But if not, kung hinagid ang signal, well then, ma-mobile kita. By phone na lang kita sa aton nga pag-interview sa inyo. And just before I go, bantay gid mo mga kabombo sa mga very interesting, mga beautiful, kag makawiwili nga mga drama diri sa Bombo Radyo Iloilo. Tuyang Ermitanya magasunod na sa Takna alas 3, kag Provincial Jail at 3:30, and of course Dear Diary alas 4 sang hapon. Inatanan diri lang sa Bombo Radyo Iloilo. Madaming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.